Фӕрнджын у зынаргъ ӕмбӕлттӕ, къуырийы фӕстаг боны хатдзӕгтӕ кӕнынӕн йӕ рӕстӕг ӕрхӕццӕ. Ой, изӕр хорз. Нӕ фембӕлд хъуамӕ уа мидисджын ӕмӕ хабӕрттӕй хъӕздыг ӕмӕ уал нӕм сахсджиагдӕр кӕсы абон республикӕйы ӕнӕтӕхӕг аппараттӕй тӕссаг уавӕрӕй кӕй расидтысты, уый. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Афтӕ ма нысангонд ӕрцыд сӕрмагонд уавӕр ковер, зӕгъгӕ. Рӕстӕгмӕ сӕхгӕнын бахъуыд Дзӕуджыхъӕуы аэропорт. Республикӕйы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны ӕнӕрынцойӕ кусы оперативон штаб. Афтӕ ма фӕсидт адӕммӕ дӕр, цӕмӕй ӕбӕлвырд информацийыл ма ууӕндой. Зӕрдӕ бавӕрдта, хабӕрттӕ куыд гӕнӕн ис, афтӕ тагъд хъусын кӕнынӕй. Ӕмӕ сахаты фӕстӕ куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй сӕрмагонд уавӕр аивтой. Аэропорты скуыста ӕрвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ. Рӕсугъдгӕйӕ Юра ахӕм хабӕртты бӕсты. Фӕлтау нӕ хабар хуыздӕр. Уӕдӕ ӕндӕр ахсджиаг цауы тыххӕй дӕр зӕгъдзыстӕм. Абон Ираны президент Масуд Пезешкиан ссыд Уӕрӕсемӕ. Ныртӕккӕ цы кадртӕ уынут, уыдон равӕрдта агентад РИА Новости. Ираны разамонӕгӕн ӕгасцуай загътой Уӕрӕсейы хицауады бӕрнон кусджытӕ, уый фӕстӕ сӕ фӕндаг иууылдӕр акодтой Кремльмӕ. Рагагъоммӕ куыд нысан кодтой, афтӕмӕй ацы сахатмӕ дыууӕ паддзахады бафыстой уӕрӕх ӕмгуыстады бадзырд. Путин ӕмӕ Пезешкианмӕ се ргом аздӕхтой Фӕскавказы, стӕй Хӕстӕг Скӕсӕны ӕхсӕнадон политикон уавӕрмӕ. Баныхас кодтой фидӕны дӕр ӕмгуыст кӕныныл. Ног бадзырд Путин рахуыдта дыууӕ паддзахадӕн дӕр экономикон ӕмӕ политикон ӕгъдауӕй стыр ахъаз чи уыдзӕн, ахӕм. Уӕвгӕ, куыд загъта, афтӕмӕй ныр ӕмгуыстады уавӕр дӕр дӕнцӕг бирӕтӕн у. Уӕдӕ Пезешкиан Пезешкианы зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы Уӕрӕсеимӕ ӕмархайд. Нӕ йӕ басусӕг кодта. Куыд загъта, афтӕмӕй Мӕскуымӕ балцы разӕй йӕ цӕст ахаста Уӕрӕсеимӕ Иранӕн цы бадзырдтӕ ис, уыдоныл, ӕмӕ дзы ӕххӕстгӕнинаг хъуыддӕгтӕй чи ныффӕстиат, уыдон фӕтагъд кодтой. Фӕтагъд кӕнын хъӕуы мах дӕр, нӕ дзуринӕгтӕ бирӕ сты. Ӕмӕ райдыдтам уӕдӕ. Ацы аз хъӕуты рӕзты иумӕйаг паддзахадон программӕйыл куыст чысыл аивдзӕн. Фылдӕр хъусдард цӕудзӕн регионты бындурон пунктты, опорные пункты кӕй хонынц, уыдоны архайд фӕцырындӕр кӕнынмӕ. Ацы хъуыддагыл ныхас кӕнын райдыдтой дыууӕ азы размӕ. Бындурон цӕрӕн пунктты хъуамӕ тагъддӕр райрӕза ахуырадон, медицинон ӕмӕ культурон инфраструктурӕ. Алы районы дӕр сӕйраг пункттӕ сӕ хъус дардзысты ӕмӕ дзуапп дӕтдзысты ӕппӕт хъӕутӕн дӕр. Цӕгат Ирыстоны уыцы бындурон пункттӕ сты дӕсмӕ ввахс Ӕрыдоны, Дигора, Дур-Дур, Алагир, Мызур, Мӕздӕг, Елхот, Цыколайы. Дзырдӕн зӕгъӕм, хъӕуы доны хӕтӕлтӕ аскъуыдысты, кӕнӕ та фӕндӕгтӕ зӕллагӕй баззадысты, уынгты рухс мӕйгӕйттӕй нӕ судзы. Кӕмӕ хъуамӕ дзурой ахӕм рӕстӕг хъӕуы цӕрджытӕ? Уыцы фарстытӕн дзуапп райсыны тыххӕй мах нӕ студимӕ фӕхуыдтам Алагиры районы администрацийы минӕвар Гатеты Таймуразы ӕмӕ Уыналы администрацийы сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Тамерланы. Акӕсӕм сӕм, Юра. Уӕдӕ. Ой, хорз. Хорз изӕртӕ у кӕд. Райдыдтам бындурон цӕрӕн пункттӕй нӕ, ӕмӕ уӕддӕр Таймуразы ныхасмӕ цӕл кӕнӕм. Ныридӕгӕн Алагиры районы кусын райдыдтой. На, уый уыцы опорный, мӕнӕ кӕй загътай, опорный населенный пункттӕ, уыдон конд ӕрцыдысты, ныхасгонд ӕрцыдысты, ис ахӕм программӕ, федеральная программа развития регионов. Мӕ сбӕрӕг кодтам нӕ районы дыууӕ ахӕм населенный пункты. Уый сты Алагирмӕ Мжурер, администрацийы социально-экономический хайад чи у, уыдон цӕттӕ кӕнынц фарстатӕ цытӕ скӕнын хъӕуы, уыцы дыууӕ Мызурмӕ Алагиры, уый райс медицинӕ дӕр, райс скъолаты хабӕрттӕ, рӕвдауӕндӕттӕ, ЖКХ-йы хабӕрттӕ, газы хабӕрттӕ. Уыцы фарстатӕ цытӕ дзы скӕнын хъӕуы, уыдон цӕттӕ кӕнынц Алагиры районы администраци. Мӕ сӕ бадӕтдзысты уыдон арӕзтады министрадмӕ, мӕнӕ республикӕйы чи уыдон. Министрад чи уыдон скӕндзысты программӕ республикӕйӕн, мӕ арвитдзысты Мӕскуымӕ, Мӕскуыйӕ йӕм ӕркӕсдзысты, мӕ фӕрӕзтӕ, ӕхцайы фӕрӕзтӕ сырвитдзысты, ам республикӕмӕ, республикӕ та кӕсдзӕнис, цас фӕрӕзтӕ сырвыстой, уымӕ гӕсгӕ мӕ нырвитдзысты, кӕцы куыстытӕн. скӕнын хъӕуы, уыдонӕн иу хцайы фӕрӕзтӕ ныввиддзысты. Таймураз, цалынмӕ нӕ адард стӕм, уӕдмӕ цас рӕстӕг хъӕуы ӕппӕт уыдӕттӕ, цӕмӕй мӕнӕ райдайой кусын? Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, йӕ абон Иосы хайадмӕ бацыдтӕн ӕз йӕ социально-экономический хайадмӕ, районы администрацимӕ. Загътой мын, ӕй ӕркусынц, мӕнӕ мӕнӕ сӕ скӕндзысты, махӕй дзы аразгӕ цы уый тагъд рӕстӕг скӕндзыстӕм. Дарддӕр министрад чи у, арӕзтадон министрад, уыдон цасмӕ сарӕхсысты, уыдонӕн ма ацы аз мӕмӕ гӕсгӕ байдайдзӕн кусын. Программӕ у 2025-ӕй 2030-ӕммӕ азтӕм. Нау та Ирасы бындурон пункттыл дзурын райдыдтой 2020 ныртӕккӕгӕм азы, фӕлӕ ацы аз скуыстой нырма, мӕнӕ куыд загътам, афтӕмӕй цӕрынӕй. Мӕ хуымӕтӕджы нӕ райдыдта мах ныхас уынгты цырӕгътӕ куы нӕ уа, ӕмӕ афтӕ дарддӕр цырӕгътыл, фӕндӕгтыл хуымӕтӕджы иу хатт ма зӕгъӕм, не сдзырдтам, цӕвиттон, Алагиры районы Буроны ныр октябрӕй нырмӕ уынгты рухс нӕй. Цӕрджытӕ сӕ хъаст махмӕ фӕхастой. Ныртӕккӕ уӕ телеэкранты ницы уынут сау тӕпп йеддӕмӕ. Уый мыййаг техникон къуылымпыдзинӕдтӕ не сты. Ӕвдисӕм уын Буроны уынгтӕ изӕрыгон. Рухс кӕлы ӕрмӕст хӕдзӕртты рудзгуытӕй, фӕлӕ талынджы сӕ цӕст скъахӕн и. Видео ӕрбарвитӕг машинӕйӕ барӕй систа ацы нывтӕ. Йӕ хӕдтулгӕйыл уынутӕй рухс куы ссыгъта, уӕд дзы фӕндаг дӕр, бырутӕ дӕр ӕмӕ хӕдзӕрттӕ дӕр разындысты. Тыгъд быдыры кӕй не сты, уый уынӕм. Йӕ ахӕм уавӕр Буроны. Ӕмӕ Таймураз, мах дӕ фӕрсӕм Буроны уавӕры тыххӕй. Цӕмӕ рауади афтӕ, ӕмӕ цӕрджытӕ кӕд фендзысты рухс сӕ уынгтыл? О, абон хъӕуыхицаумӕ дзырдтон Багаты Едикмӕ ӕмӕ йӕ бафарстон, цӕмӕ у ахӕм уавӕр хъӕу, мӕ мын загъта афтӕ. Йӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ ссыдаид, фӕлӕ абон сӕм ӕмбырд и, хъӕуы ӕмбырд, цыдӕр цы фарстатӕ дӕр рахӕсдзысты уырдӕм. Мын загъта афтӕ, телыхъӕдтӕ дзы и, телтӕ сыл ис, рухс дзы уыдис, фӕлӕ рухсыл куыд уыди, мӕнӕ урсаг аза по партизански, уыдис сӕм рухс. Мӕ йӕ чи сты, сеттӕ чи сты, электросеттӕ, уыдонӕй куы бастой, уӕд хорзмӕ, дам, нӕ ивар уӕддӕр нӕ фӕкодтой, хцайы фӕрӕзтӕй, фӕлӕ сын ӕй ахӕссын кодтой. Семӕ хъуыди бадзырд скӕнын, то есть договор. Мэр уыцы договор чи уыдон бафыстой электросеттӕ дӕр мӕ хъӕуыхицау дӕр. Мӕ сӕм Хуыцауы фӕрцы мӕнӕ ног къуырийы фӕзындзӕни рухс. Рӕсугъд октябрӕй нырмӕ уый дзӕвгар рӕстӕг у. Уынгты рухс нӕ октябрӕй нырмӕ, фӕлӕ техникон къуылымпыдзинӕдтӕ мӕнӕн дӕр афтӕ Ну, ргомдыг зӕгъон, уӕд уарзӕм гыццыл срӕсугъд кӕнын. Хъуамӕ кӕфты мӕйӕ дӕр нӕ уыдис. Хъуамӕ Хетӕджы мӕйӕ. Нӕ, администрацийы сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг загъта, октябрӕй нырмӕ сӕм нӕ уыд рухс. Едик, ердын цы зӕгъон, Хуыцауы фӕрцы, дам, ног къуыри уыцы гӕххӕттӕ бафыстой дыууӕ фарсы дӕр, электросетты дӕр ма, хъӕуыхицау дӕр ма, дам, Хуыцауы фӕрцы ног къуыри уыдзӕни. Ӕмӕ ахсджиаг у, мӕнӕн ныртӕккӕ кӕд Буроны цӕрджытӕ кӕсынц, уыдонӕн у ӕппӕты хъӕугӕдӕр хъусынгӕнинаг уый ног къуырийӕ махӕн дӕр зӕрдӕ бавӕрдтой, Бурон уынгты рухс фӕзындзӕн. Хъӕуыхицау мын афтӕ загъта. Куы нӕ дзы фӕзына, уӕд та сӕ мах дӕр ногӕй бадзурдзыстӕм. Уӕд та телефонтӕй цы сисой, Хорз. Буронимӕ уӕд бамбӕрстам хъуыддаг, ныр рахизӕм Уыналмӕ. Тамерлан хуымӕтӕджы дӕ нӕ фӕхуыдтам мах ардӕм, уымӕй размӕ дӕр-иу уыдыстӕм Уыналы, ӕмӕ-иу дӕ хъынцым махӕн дӕр загътай, цы уавӕры Уынал, йӕ уынгтӕ дӕ хорзӕхӕй, канд Уынал нӕ, фӕлӕ дӕ хъӕуы ма хауынц, уымӕ куыд сты ӕмӕ сӕм цы хабӕрттӕй? Арфӕ кӕнын ног азы къӕсӕрыл ӕрлӕудыстӕм. Уыналы адӕмӕй нӕ уӕлхох быдыр цӕрджытӕй дӕр се ппӕтӕй зӕрдиаг арфӕтӕ кӕнӕм. Ерманы кӕй фехъуыстон, махмӕ ахӕм дӕнцӕгтӕ нӕ уыдзӕнис, уыдхимӕ мах алцӕмӕй дӕр хӕст уыдыстӕм. Рухсӕй дӕр, фӕндагӕй дӕр, донӕй дӕр. Фӕлӕ мӕнӕ ацы куыстӕ куы байдыдтой, хӕтӕлтӕ ивын куы байдыдтой, газӕн дӕр. Ныр та дон, уӕд нӕ ӕддӕг-мидӕг ауайын кодтой ӕмӕ уын алы хъӕуты абон та зынцъары ахизӕн нӕй. Сты нӕм уыцы нывтӕ дӕр ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын равдисой уынгтӕ, хӕтӕлтӕ хосӕй цы уавӕры сты, уый ӕмӕ кӕд бӕрзӕй куыд фӕзӕгъынц, схъӕлӕй цыдтӕн уынгты, уӕд абон гуыбырсӕрӕй. Мӕ бон уынгты адӕмы хсӕн ацӕуын нӕу. Цӕуыннӕ? Цы фӕндтӕ мӕм уыди, уыдон мӕ хъуыры фӕбадтысты. Йемӕ фӕндыди афтӕ фарон ӕнӕхъӕн афӕдз ӕппындӕр ницы бакуыстон. Афтӕ зӕгъӕн ис. Мӕнӕ цы фӕндӕгты тыххӕй? Уыцы фӕндӕгты тыххӕй уыд. Ермӕнӕ ахӕм проекттӕ мӕм уыди. Кӕд гӕнӕн и, уӕд сӕ оператортӕ дӕр равдисӕнт. Гыццылӕй уылдӕр. Мӕ цырт сурӕттӕ цӕттӕ сурӕттӕ мын цӕттӕ сты, мӕсыг цӕттӕ у. Афтӕ дыууӕ мӕймӕ ӕртӕ мӕймӕ ятон хъӕддыхӕй зон, мӕ адӕммӕ зонынц, акӕндзынӕн сӕ мӕ Фӕлӕ хъӕутӕ хъӕумӕ бацӕуӕн нӕй, ӕмӕ дзы кӕимӕ дзурай, уый дӕр дзы нӕй. Ерманы ӕртӕккӕ аивтой кӕйдӕрты, ӕмӕ дзы Касаты Артур кусы, ӕмӕ йемӕ ӕртӕ хатты сымбӕлдтӕн. Ӕмӕ мӕм гӕсгӕ нӕ ныхас кӕрӕдзиуыл сбаддзӕнис мӕ кусын байдайыстӕм. Хъӕумӕ Уый дӕм цӕмӕй у ахӕм ныфс фӕзынди, уӕ ныхас сбаддзӕн? Уый бӕлвырд исты фехъуыстай ӕви? Бӕлвырд ницы фехъуыстон, фӕлӕ лӕгимӕ ныхас кодтон, техникӕ йӕм ис ӕмӕ нын нӕ фӕндӕгтӕ сыгъдӕг кӕнын ӕндӕр нын ницы хъӕуы. Бурутӕ басастой. Адӕмы. Мӕнӕ кусджытӕ. Уый газмӕ доны хӕтӕлтӕ чи ивта? Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы кусынц Уналы, Зынцъары, Буроны, Садоны ӕмӕ дзы сӕ фӕстӕ рацу-бацу кӕнын хъӕуы. Ахӕм уавӕртӕ нӕм уыди, ӕмӕ рӕстӕгмӕ фӕндӕгтӕ фӕйнӕгӕй мӕхӕдӕг акодтон. Ӕхсӕвыгон адӕймаг куы рбацуа сывӕллон, уӕд-иу кӕуылты ӕрбахызтаид, нӕ уыди ӕмӕ сӕ зыдтон, чи цафон ӕрбацӕудзӕн, уый ӕмӕ-иу сӕ хӕдзармӕ бахӕццӕ кодтон. Ахӕм уавӕрты стӕм. Ахӕм уавӕр ма нӕм ис, ӕмӕ нӕм медицинӕмӕ дӕр акӕсӕм, нӕ клубмӕ бакӕсӕм. Абон дыууын фыццӕгӕм век, ӕнус, ӕмӕ нӕм клуб нӕй. Йе нӕ куы бахъӕуы, выбортӕ диссаджы. Уӕвгӕ бӕстыхай ис, фӕлӕ дзы уавӕртӕ нӕй. Уавӕр дӕр дзы дуртӕ хгӕд сты. Уый дӕр та уынӕм. Ӕмӕ дзы диссаджы хабӕрттӕ. Мӕ ныфс мӕхимӕ дарын, что кӕй ма кусын, уыдон дӕр мӕ фарсмӕ сты. Мӕнӕ куы фӕхъӕуы адӕм, адӕм ӕрӕмбырд вӕййӕм. Диссаджы цыдӕртӕ. Ирон театр нӕм ӕрвыл аз ӕрвылмӕй цыдысты концерттӕ равдыстой. Уӕдӕ филармонимӕ дӕр куыстам. Ӕрцӕугӕ Елхотты культурӕ сӕ программӕ-иу махӕй байдыдтой ӕвдисын. Кӕй бацӕттӕ кодтой ног азмӕ, уыдон ӕрбацыдысты Уыналмӕ, мы сценӕйы равдыстой. Цӕмӕн рауад афтӕмӕй ныртӕккӕ дуӕрттӕ сты клубы? Культуры дзырдтӕ акодтой, дыууӕ министрмӕ дӕр уыдтӕн. Гаветимӕ, нӕ хъӕуы цӕрджытимӕ. Мӕ райсом нӕ бон ницы у, дӕлдзӕф ныхӕстӕ кӕнынц, бахатыр кӕнут. Мӕ рӕстмӕ фӕндаг ӕппындӕр нӕ цӕуы, мӕ дуар хгӕдӕй лӕууы. Мӕ выбортӕ куы уӕд абон федтой, мӕхӕдӕг сӕ бацалцӕг кӕнын, уӕлӕмӕ. Это сыл бахи, гӕххӕттытӕ ӕмӕ уӕлӕмӕ сӕлхъив. Уӕвгӕ дзы кусджытӕ и, нӕ? Иу кусӕг дӕр дуртӕ ныхгӕдтой ӕмӕ единицӕ кӕй чи дзы куыста, уый мызурмӕ радтой. Ахӕм гӕнӕнтӕ мах дӕр хъӕуы, дӕс хъӕуы нӕм и. Ӕмӕ дзы абон кӕнӕуат цыдӕр их фӕкӕн, клуб нӕм и, нӕм и, библиотекӕ нӕм и, сӕ хъӕу дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Хӕдзӕрттӕ аразынц. Адӕм цӕуынц ӕмӕ фӕкӕсынц, ӕрбацин кӕнынц ӕмӕ сӕ фӕнды нӕ цардӕй куыд ацӕрой, афтӕмӕй. Фӕлӕ аивад аивад у. Афтӕ нӕу? Клуб дӕр байгом кӕнын хъӕуы. Йе нӕм фӕпп скодтой, ӕмӕ Меняйло йӕ цӕрӕнбон бирӕ зыдмӕ ссыдис мӕ уым нӕй. Ӕмӕ сын радта рӕстӕгмӕ фӕпп куыд скӕной зыд, афтӕ. Скодтой, ӕмӕ нын фӕппы цыдӕриддӕр и, дзаумӕттӕ, уыдон уӕлӕмӕ схӕццӕ кодтой. Ӕмӕ стӕй ма ацӕуынц дыууӕ рамы, дыууӕ фельдшеры нӕм и, ӕмӕ уыцы иу рӕстӕг ацӕуынц отпускы. Ахӕм диссаг федтай, ӕмӕ ӕртӕгай метры куысты нӕ вӕййынц. Ӕмӕ мӕм ӕрбацӕуынц, сын нӕ куыст ӕмӕ кӕрӕдзийы уколтӕ фӕкӕнӕм. Министр мӕ уыдтӕн, мӕ рухсаг уыд. Уӕхӕдӕг дохтыртӕ басгуыхтысты. Фарста дӕр бакӕнӕн нӕй. Тамерлан, уӕ фарстатӕн бирӕ сты. Мӕнӕ клубы тыххӕй загътай, уый дӕр хъӕуы иртасын ӕмӕ бацархайдзыстӕм, цӕмӕй сӕрмагонд ӕрмӕг саразӕм уый тыххӕй. Афтӕ иуӕй уый студийӕ ныхас кӕнын у иу адӕймаг, фӕлӕ ӕппӕт фарста дӕр куыд фехъусӕм, ӕппӕт хъуыдытӕ афтӕ. Иннӕ хъуыддаг та ма у брӕттӕ. Уый дӕр Брӕттӕ дӕр афтӕ ирон лагунамӕг октябрӕй абонмӕ уырдыгӕй брон ласт не рцыди. Ӕмӕ уӕздан адӕм сты ӕмӕ сӕхӕдӕг архайынц, батухынц брон, афтӕмӕй лӕууынц. Дӕлейы та астӕуккаг унал та контейнертӕ нӕ нӕй, фӕлӕ мӕнӕ фӕндӕгтӕ нӕ сфӕлдӕйдтой, сфӕйлыдтой. Ӕмӕ бацӕуӕн нӕ бронмӕ контейнермӕ раласын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уым ӕмбырд кӕнынц, мӕ мӕнӕн чи радта бар, ӕмӕ дон ссудзон. Мӕ уыцы митӕ дӕр кӕнын. Гӕндӕргӕнӕн мын нӕй, уыдхӕй мӕ фӕндӕгтӕ нӕ байгом сты. Мӕ туристтӕ цӕуынц, мӕ чи ппары, куыд ппары, мӕ. Се ппӕты нӕ бахъахъхъӕндзынӕ. Сыгъдӕгыл та хъуамӕ тох кӕнӕм. Ирӕй бамбӕрстам нӕ дунейы лыккӕнинаг фарсттӕ ӕмӕ хабӕрттӕ, фӕлӕ Таймураз, цыбырӕй ма нын ӕй зӕгъ, дӕ хорзӕхӕй нӕ рӕсугъддӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны, цы у йӕ бон Алагиры районы администрацийӕн бакӕнын ӕмӕ баххуыс кӕнын Уыналӕн, цӕмӕй мӕнӕ ӕппӕт ранымад хъуыддӕгтӕ иуварсгонд ӕрцӕуой? Тамерлан планеркӕты дӕр радзуры мӕнӕ йӕ зын фарстатӕ, мӕнӕ алыггӕнинаг фарстатӕ. Мӕ, ну, йӕ дӕн дӕр районы хицауӕн дӕр йӕ бон цӕмӕй у сдзурын, кӕмӕдӕр бадзурын, хицауадмӕ бадзурын, уый дӕр уыдӕттӕ кӕны, фӕлӕ ну, куыд уыдзӕни уавӕр нӕ йӕ зон. Мӕнӕн кӕд зӕрдӕ бавӕрдтой, бацӕуынты, а иууылдӕр кӕмдӕр фӕндагы был нӕ, фӕлӕ фӕндӕгтыл къахт кӕм ӕрцыди, уыдон уӕддӕр ӕмрастгонд куы цӕмӕй дзы хӕдтулгӕ бацӕуа, куыддӕрты цыдӕртӕ. Ома сын дзуапп чи дӕтты, эра дӕр, газ дӕттӕн куыстуӕттӕ дӕр, уыдон ничи зӕгъы, эра дӕр дын куыд бактӕрай машинӕ, кӕдмӕ дзы дзыхъхъытӕ ӕмӕ къӕппытӕ ӕмӕ йӕ бон батӕрын. Къуылымпыдзинад расайдта иннӕ. Нартуаты сӕргълӕууӕг Касаты Артур слӕууыдис. Уыимӕ ныхас кӕндзынӕн. Уӕд мын гыццыл мын ӕнцондӕр уый дӕр иргом махырздӕм ӕвдисы. Иринӕты та кӕм загътой, дӕс ран кусынц. Куыд фӕзӕгъынц? Фӕлӕ мӕ ныфс ис, мӕ ныфс мын ма саста. Мӕнӕ мӕ чи хъыгдарут, уый тыххӕй мӕ мах ахӕцдзыстӕм. Дыууӕ мӕй ма афтид кувӕндон скодтам. Сӕрныбай кувӕндон. Таймураз, Тамерлан, ӕцӕгӕйдӕр бирӕ дзуринаг хъуыддӕгтӕй, фӕлӕ куы ма уӕм фӕдзурӕм, уӕд ма нӕм сӕмбӕлдзыстут. Нӕ зӕрдӕ дарӕм мӕ хуыздӕр хабӕрттимӕ. Телеуынынадмӕ кӕсгӕ нӕм кӕнынц, алчидӕр цин фӕкӕны, хорздзинадмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Мын загътон, ног аз ралӕууыдис, хъуамӕ цин кӕнӕм цӕуылдӕрты. Ничи нӕ басӕтдзӕни. Уӕддӕр мах нӕ куыст кӕндзыстӕм. Бузныг сымахӕн. Бузныг уын, стыр бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, Хетӕгкаты Къостайы 165 азы юбилейы кадӕн Ирон Федераци сарӕзта онлайн-тест ирон ӕвзагӕй. Фӕлварӕны бӕрӕггӕнӕнтӕ бӕлвырдгонд ӕрцыдысты, ӕмӕ ныр цӕттӕ сты сӕрмагонд риударгӕ нысантӕ сӕ хицӕуттыл сӕмбӕлынмӕ. Онлайн-конкурс арӕзт цӕуы ӕртыккаг аз. Абоны онг уал мадӕлон ӕвзагӕй сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой 22 000 адӕймагӕй фылдӕрӕй. Архайынц дзы канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы регионты ӕмӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты цӕрӕг ирӕттӕ дӕр. Цавӕр сты конкурсы хатдзӕгтӕ ӕмӕ цавӕр нысантӕ вӕрынц сӕ размӕ йӕ саразджытӕ дарддӕр та? Стӕй дзы Юра афӕдзӕй-афӕдзмӕ архайын кӕимӕ цӕй тыххӕй бафӕнды, уыдӕттыл йӕ рӕстӕгыл дзурӕм Ирон Федерацийы минӕвар Цгъойты Тамерланимӕ ӕмӕ проект «Тесты» ӕрвылазон архайӕг ӕрыгонд поэт Габолаты Зауырбегимӕ. Ой, изӕр хорз. Изӕр хорз. Стӕй ма куыд рабӕрӕг, куыд загътай, афтӕмӕй фондз хатты чемпион нӕ атестӕй. Афтӕ. Сымах ӕртӕ хатт загътат, фӕлӕ... На, ӕртӕ азы цӕугӕ кӕны, фӕлӕ фондз хатты. Ӕхсӕз азы. Ӕхсӕз азы? Фӕрӕдыдыстӕм. Уымӕн се сгуыхтдзинӕдтӕ сын фӕныллӕгдӕр кодтам. Хорз азым нӕхимӕ исӕм. Фӕлӕ. Фӕлӕ мах дӕр бакастыстӕм сӕрмагонд сайты. Ма Юрийӕн йӕ адӕм хӕсфӕци. Мӕнӕн дӕр цалдӕр сты. Ауӕй кодтай. Мӕнӕн дӕр кӕдӕм ӕй уӕй кӕнын, стыр хӕрзиуӕг у. Кӕд дӕ нӕ уырны Тамерлан, уӕд иу эфиры кӕронмӕ фӕлӕумӕ дӕм ӕй радавдзынӕн. Дыууӕ сты мӕнӕн дӕр. Дамгъуымӕ дӕр и. На цӕуын. Цӕуын бакодта. Ӕххӕст кавалертӕ бирӕ не сты. Ӕххӕст кавалертӕ нӕ бирӕ не сты. Уӕддӕр Тамерлан конкурсы хатдзӕгты тыххӕй нӕ фӕнды фехъусын. Уал азмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕхицӕн цавӕрдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ раиртӕстат. Куыд, цы, цӕуыл уӕ зӕрдӕ дардтат, цӕмӕ уӕ зӕрдӕ хсайдта ӕмӕ уӕ цӕуыл уӕндыдыстут, уый федтат? Архайӕм, дзы ногӕй дзы ацы аз уыйбӕрц ницы федтам, уымӕн ӕмӕ уал хатты куы скӕнай, ӕвӕццӕгӕн дзы чи архайы, уыдон сӕхицӕн ног цыдӕртӕ фенынц. Махӕн нӕ хӕс уый у, ӕмӕ йӕ процесс чи у, уый цӕмӕй сыгъдӕг цӕуа. Ма уӕу архайӕм, уымӕн ӕмӕ йӕ организацион хабӕрттӕ чи сты, уыдонӕн дӕр бирӕ фӕзилӕнтӕ вӕййы. Ӕмӕ дзы цӕмӕй ма рӕдыйӕм, ӕмӕ цӕмӕй адӕм мацӕмӕй тыхсой, уый тыххӕй ма дзы бирӕ архайджытӕ вӕййы. Ӕмӕ чи рамбулы, уыдон дӕр бирӕ сты, мин, алы аз дӕр мины бӕрц. Ӕмӕ ахӕм фадат нӕ вӕййы, цӕмӕй сӕ иу ран ӕрӕмбырд кӕнай ӕмӕ сын сӕ иу ран радтай, уымӕн ӕмӕ базар хуызӕн дзы рауайы. Уымӕн мӕнӕ министрадимӕ национ политикӕимӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрадимӕ. Баныхас кодтам, цӕмӕй иу цасдӕр ма дзы бадзурӕм, ма дзы уыдонӕн уым раттӕм сӕ бӕлвырдгӕнӕнтӕ дӕр ӕмӕ сӕ риударгӕ нысӕнттӕ дӕр. Ӕмӕ иннӕтӕн та почтӕ ныффыссынц адӕм, сӕм почтӕйы фыстӕгтӕ ӕрвитӕм хӕйттӕй-хӕйттӕй, цӕмӕй сӕ уыимӕ сӕ бон райсӕн уа. Ма нӕ уый афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕвӕццӕгӕн фарстытӕ ивгӕ дӕр фӕкӕнынц, нӕ? Ӕви дзы уыциутӕ дӕр фӕлхат фӕкӕнут? Ивгӕ дӕр кӕнынц, ӕмӕ фыццаг нӕуӕдзӕм азы рай, нӕуӕдзӕм ӕви кӕцы у? Нудӕсӕм азы у. Ма нудӕсӕм аз куы уыди, уӕд дзы бынтон гыццыл фарстатӕ дзы уыдис. Тесттӕ дзы уыди фондзмӕ дыууиссӕдзы бӕрц, ӕндӕр нӕ уыдысты. Мӕ иу хатт куы рацӕуай, мӕ дыккаг хатт фӕнда, уӕддӕр та дӕм уыцы фарстатӕ хауынц, мӕ та сӕ ногӕй кӕсыс, мӕ та сӕ Фӕрӕдыйӕ уӕдта араст кӕны. Ӕмӕ нӕ фӕнд афтӕ уыди, мӕ адӕймагӕн йӕ бон уа цалдӕр хатты ацӕуын. Уымӕн ӕмӕ хъуамӕ куыд афтид иртасынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахуыр кӕнынмӕ дӕр у. Цӕмӕй йӕхи бафӕлвара адӕймаг, ма цы кӕмдӕр фӕрӕдыйы, уӕддӕр филологтӕ чи сты, уыдон дӕр дзы рӕдыйгӕ кӕнынц бирӕтӕ. Уымӕн ма дзы зын фарстатӕ дӕр бирӕ, лыстӕг фарстатӕ дӕр бирӕ, ӕмӕ дзы кӕмӕдӕр цӕмӕдӕр дзы нӕ фӕкаст, ӕз дӕр уыцы хабармӕ мӕ фӕрӕдыдтӕ. Стӕй дзы Тамерлан рӕдыдтытӕ дӕр уыди. Уыдон дӕр уыдысты ӕмӕ сӕ махмӕ чи фӕфыссы рӕдыд у, зӕгъгӕ, уыцы фарста раттӕм филологтӕн. Ме фӕхъуыды кӕнынц, ме рӕдыд куы фӕзӕгъынц, рӕдыд у, уӕд ӕй баивӕм. Ӕмӕ дзы бирӕ дзы уыди фыццаг рӕстӕг, фыццаг азтӕ дзы нӕхӕдӕг дӕр дзы бирӕтӕ ссардтам та-иу. Стӕй дзы азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр тесттӕ кодтам. Абон 2000-мӕ хӕстӕг сты тесты варианттӕ. Ӕмӕ 10 хатты дӕр куы рацӕуай, уӕддӕр дӕм гӕнӕнимӕ ӕмхуызон фарстатӕ ма бахауа. Афтӕ дӕр ма, Афтӕ у. Мӕ дӕ бон у цӕуын. Хинӕйдзаг конд у Люда. Мӕ нӕ сӕйраг хъуыды афтӕ у, мӕ хъуамӕ азӕй-азмӕ ма цӕуы, ма тест, фӕлӕ байгом кӕ. Мӕ кӕд дӕ фӕнды, уӕд ацу. Мӕ дӕ бон у ма дзы пайда кӕнай, цӕмӕй цӕуай, мӕ цас дӕ фӕнды, уымӕн ма дзы абон бирӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ дзы пайда кӕнынц куыд ӕрмӕг, мӕнӕ кусӕн ӕрмӕг. Ма куы райдайой дӕ рагацау хъӕуы фӕкӕсынц, фӕрсгӕ дӕр фӕкӕнынц, кӕд уыдзӕнис, зӕгъгӕ. Ма ну алы аз дӕр нын фӕстаг ӕзты фыццаг фыццаг дыууӕ хатты нын уыдис майы мӕйы фынддӕсӕм майы райдыдтам Тайвай. Фӕлӕ нӕ организацион фарстатӕм гӕсгӕ нӕ Къостайы гуырӕнбонмӕ махӕн хуыздӕр уайы. Мӕнӕ февралы ӕппӕтдунеон адӕм, ӕппӕтдунеон мадӕлон ӕвзӕгты бон куы вӕййы, уӕдмӕ та цӕмӕй ахицӕн кӕнӕм. Уый фӕстӕ райдыдтам кӕнын Къостайы гуырӕнбонӕй. Ма цӕттӕ фӕкӕнынц, ма ахуыргӕнӕг ратты ахуырдзаутӕн, чи ацӕуа, уымӕн йӕ нысӕнттӕ райсӕн, зӕгъгӕ. Студенттӕн та зачеттӕ дӕр ма февӕрынц уымӕ гӕсгӕ. Цалдӕр техникум афтӕ. Абон фыццаг райдыдта Дзусты Бела. Ма йӕ студенттӕ Монтреалы бацыдысты, ӕвӕццӕгӕн, тесттӕ бацыдысты, ӕмӕ фӕстӕ мах ма сӕм дыууӕ хатты цӕугӕ дӕр сӕхимӕ бакодтам ӕмӕ сӕ бынаты лӕвӕрдтам ацы риударгӕ нысӕнттӕ. Чаздимӕ дзы уыдысты дӕсгӕйттӕ, бирӕ, бирӕ уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, дӕсмӕ дыууиссӕдз бӕрц студенттӕ иу азмӕ. Афтӕ Уый хорз хъуыды у, ну, зачетты хабар. Фӕлӕ Зауырбег иу аз райстай сызгъӕрин, иннӕ аз райстай ӕртыккаг, цыппӕрӕм, фӕндзӕм, цыдӕр разӕнгард кӕны дӕ хорзӕхӕй. Нӕ зонын, бафсист нӕй. Дӕр иу цӕугӕ дӕр нал бакӕндзысты. Цыма разӕнгард кодта, уый куы дзурон, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ ну, Тамик дӕр ӕй загъта, иу хаттӕй дзы иннӕ хатмӕ ног фарстатӕ бахауы ӕмӕ адӕймаг гӕнӕнимӕ фыццаг хатт сызгъӕрин куы райса, та ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр уый аккаг дӕн ӕви нӕ дӕн, зӕгъгӕ, уый базонон ӕмӕ та дыккаг хатт дӕр бавнӕлдтай. Мӕ зонгӕтӕ дӕр-иу аныхас кодтон, кӕмӕдӕр-иу дзы зын фарстатӕ бахауди, кӕм мӕнмӕ та ӕнцон фӕкастысты. Мӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ фӕлварын, фӕлварын, зӕгъын, ӕмӕ кӕд искӕм фӕкъуылымпы уаин, зӕгъгӕ, фӕлӕ нырма нӕма рауади. Дарддӕр фендзыстӕм. Ӕмӕ та Тамик кӕд ног ист фарстатӕ ӕрхъуыды кӕна. Ӕмӕ дӕ зӕрды ис дарддӕр дӕр архайын? Уӕдӕ цалынмӕ цӕуа, уӕдмӕ. Цалынмӕ мӕм сызгъӕрин риуыл даргӕ нысан нӕ балӕвар кӕна, ӕцӕг сызгъӕрин уӕдмӕ кӕнӕн уадздзӕн. Хӕдӕгай, бирӕтӕ ма фӕрсынц уымӕй, Тамерлан, мӕнӕ, дам, кӕй байуарынц, уыцы хӕрзиуджытӕ ӕцӕгӕй сызгъӕрин сты ӕви нӕ, зӕгъгӕ, абон хъуамӕ мах уыцы сусӕгдзинад. Сӕ мидхъуыдыйӕ сыгъзӕрин сты не сты. Ӕддаг бакастӕй. Куы йӕ бакӕнай дӕр иу, уӕд кӕуты уыдзӕн адӕймаг, нӕ? Уӕд ма дзы цӕй сыгъзӕрин ма дзы агуры адӕймаг. Мӕ тынг сцымыдис вӕййынц, нӕ зонын, цӕмӕ сӕ уый тынг Зауырбеджы хуызӕн архайджытӕ дзы фылдӕр куы уаид, афтӕ дӕр нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн Зауырбеджы хуызӕн ӕвзаг чи зоны ӕмӕ чи арӕхсы, ахӕмтӕ Ирыстоны фылдӕр куы уаид, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ уавӕр хуыздӕр уаиккам. Фӕлӕ уыйбӕрц нӕм нӕй, пятикратный чи сси, ахӕмтӕ нӕм кӕд нӕм ӕппынфӕстаг дыууӕ. Дыууӕ, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ зӕгъӕни иннӕ ном зӕгъӕни. Мӕ сылгоймаг уыди иннӕ айразмӕ ӕрбацыдис, мӕ афыстон, фӕлӕ нӕ сӕ фыстам, списоктӕ азӕй-азмӕ кӕрӕдзимӕ нӕ баиу кодтам. Мӕнӕ мыййаг дӕс хатты куы счемпион уа, зӕгъӕм, Зауырбег, уӕд мӕнӕ нӕуӕдзӕстӕм азы куыд аденоминаци кодтой, афтӕ дӕс хӕрзиуӕджы иу акӕ ӕмӕ та ӕмӕ та ног райдай, зӕгъгӕ, цӕмӕй йын бынат дӕр уа, кӕм сӕ дара, уый. Уымӕн. Йӕ риуон операци скӕндзӕни мӕ фӕуӕгъдӕр уа, цӕмӕй. Юра, хӕслӕвӕрдты кой сӕхӕдӕг кӕнынц, фӕлӕ мах дӕр Мах дӕр ӕдзӕттӕ не стӕм, нӕ? Ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, Тамерлан Зауырбег, уӕд ныртӕккӕ мах хӕслӕвӕрдтӕм дӕр байхъусут. Мах уын ныртӕккӕ иугай хӕстӕй уын дӕтдзыстӕм, ӕмӕ хъуамӕ фенӕм, сымах уӕхӕдӕг ӕвзарут адӕм ирон ӕвзагӕй, фӕлӕ сын уӕхӕдӕг та комкоммӕ эфиры цас сӕрӕн разындзыстут, уый нӕ фӕнды фенын. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд режиссертӕй курын, Тамерланӕй уал райдайӕм. Уӕ хорзӕхӕй, фыццаг хӕс ма нын равдисут. Хъуамӕ Зауырбегӕн мӕнӕ иуӕй-иу олимпиаг чемпионтӕн сӕ майдантӕ куыд байса, афтӕ йын хъуамӕ байсат, нӕ? Нӕ, нӕй нӕ исӕм, никӕмӕн исӕм. Фӕлӕ Тамерлан, дӕ хорзӕхӕй. Нӕ тӕрсӕм сымах ам. Кӕмӕй уыныс, уырдӕм кӕс, иронау ма зӕгъ ацы нымӕц. Иронау нымӕцтӕ зӕгъ. Мызбынӕй фыст. Уӕртӕ дӕр зыны кӕд. Науӕдз зонын дӕр дарддӕр. Уый, уый хъуамӕ мӕнӕн лӕвӕрд уыдаид уыцы фарстӕй экономистӕй скусын. Хорз Милуан бавзардзынӕн, бавзар, фӕрдидзынӕн, фӕлӕ бавзардзынӕн. Фараст милуаны милуаны 99 мин. Раст. 990. Тынг раст, иттӕг раст. Дыккаг хӕслӕвӕрд Зауырбег дӕумӕ хауы. Мӕнӕ дӕ хорзӕхӕй. 4 14 милуаны 144 мин ӕмӕ 141. О, уый дӕр хорз. Дарддӕр ӕмбисӕндтӕм рахызтыстӕм. Тамерлан ӕмбисонд ма равдисут. Хъӕугӕ дзырд дзы бавӕрын хъӕуы ӕмбисӕндты. Сиры хӕрд къӕсӕрмӕ, дзыккайы хӕрд. Сиры хӕрд къӕсӕрмӕ, дзыккайы хӕрд. Уӕлсӕрмӕ. Хохмӕ. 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 Иннӕ хӕслӕвӕрд Зауырбег дӕуӕн. Рисгӕ мӕнӕй кӕны, цыдӕр та ды кӕныс. Хъӕрзгӕ та Хъӕрзгӕ та ды кӕныс иттӕг раст. Ӕмӕ фӕстаг хӕслӕвӕрд афтӕ та садих кодтам. Уӕ хорзӕхӕй, Тамерланы хӕслӕвӕрд. Дзырдты баивын хъӕуы иу хъӕлӕсон мыр. Уӕвгӕ ам иу йеддӕмӕ нӕй, цӕмӕй дзы ног дзырд рауайа. Стур, стыр. Стыр, ӕндӕр ма, зӕгъӕм, мӕнӕ уырыссагау поход на бег. Чи вӕййы уый та? Стӕр. Стӕр. Ага. Ноджы ма хъӕуы. Фӕци Зауырбеджы хӕс. Цырын. Иу хъӕлӕсон дзы баив. Чырын. Цӕрын. Хъӕлӕсон. Хъӕлӕсон. Цӕрын. Цӕрын. Цӕрӕн. Цӕрӕн. Цырен. Цырен. Мӕ зӕгъӕм, мӕнӕ уырыссагау, Люда, жарить на масле, зӕгъгӕ, куы фӕзӕгъынц, уӕд уый та. Сурын. О. Фехъуыстон же. Нӕ, ирӕй зондзыстут. Хорз, фондзтӕ уын вӕрӕм иу чысыл минустимӕ. Нӕ майдантӕ кӕм сты? Уӕртӕ сӕ кӕнынц, цӕттӕ сӕ кӕнынц, сызгъӕрин донӕй сӕ тулынц. Тӕккӕ уыдзысты. Адӕммӕ дӕр ма байхъуыстам, Люда. Ирон ӕвзаг цас дӕсны сты, уый тыххӕй бафарстам мах Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты, цӕмӕй мыййаг зын кӕд сымах ӕ тестмӕ дӕр дзы исчи сарӕхса фидӕны, уый нӕ базонын фӕндыд. Ӕмӕ сӕ хӕрзхуымӕтӕг фарст сӕм радтам, цал дамгъӕйы ис ирон алфавиты. Цы нын радзырдтой, ма байхъусӕм. О хорзӕхӕй. Иронау фыссын зоныс? Ну. Зын у иронау фыссын? Ну, сама. Ӕнцон у? Уӕд ма дын иу ӕнцон фарст. Ирон ӕвзаджы цал дамгъӕйы? Вот за грамматикой, честно, на ӕвзӕр ахуыр кодтон. Именно махмӕ уым куыд слабовладеющий группа у. Мӕ дамгъӕтӕн ахуыр кодтой. Черведы Чермены куыннӕ, фӕлӕ уже рагӕй цыма. Нӕ сӕ банымадтай, нӕ? Уырыссаджы та цал дамгъӕйы? Уый дӕр нӕ зонын. Махмӕ куыддӕр зындӕр ныхӕстӕ ис, чем уырыссаг. Цавӕртӕ зӕгъӕм, зындӕр дын цы вӕййы фыссын? Дыгай дамгъӕтӕ чи сты, уыдон, нӕ? Фӕлӕ ма ирон ӕвзаджы цал дамгъӕйы? Ды дӕр ӕй нӕ зоныс, ирон ӕвзаджы цал дамгъӕйы ис? Раст зӕгъыс, раст, цас? Сорок? 42 кӕд. Три. Зынӕй дзы цы и ирон фыссынады? Ӕндӕр ницы. Ӕнцонӕй фыссыс? Ӕнцонӕй. Хъуыды ма кӕныс ирон ӕвзаджы цал дамгъӕйы? Короче, ӕртӕ дамгъӕйы фылдӕр. Ӕртӕ дамгъӕйы фылдӕр сты, фӕлӕ цал сты? Два 31. Ахуыргӕнӕг дӕ? О. Стӕй куыд фӕзӕгъынц националисткӕ дӕн. Ахӕм дӕр ма дӕ. Де взаг куы уарзай, уӕд дӕм дзы зын ницы бакӕсдзӕн. Кӕсын дӕр ӕмӕ фыссын дӕр. Хатыр дӕ курын, ирон ӕвзаджы цал дамгъӕйы? 43. Ердын афтӕ ныхъхъӕбыс кӕнин, фӕлӕ ӕфсӕрмы кӕнын. Ӕхсӕзӕнтӕм цалынмӕ ссыдтӕн, уӕдмӕ иууылдӕр предметтӕ иронау уыдысты? Иронау уыдысты. Уый кӕцы ран? Ссадоны скъолайы. Йӕ зындзинад цӕй мидӕг ис? Мӕнӕ ерыс дӕр иуӕй-иу хатт гуырысхо фӕкӕнын. Цы кодтай? Дыууӕ тыйы, дыууӕ дыйы, ды мӕ ты. Ирон ӕвзаджы цал дамгъӕйы? Нӕ. Нал ӕй зоныс? 43. Хорз фыссыс? Ӕмӕ фӕсивӕд куыд фысгӕ у? Фӕ, ну, С, сивӕд. Иу сӕймӕ? О. Куы зоныс, ирон ӕвзаджы цал дамгъӕйы? 43. Йӕ уый дын чызг, куринаг чызг, кӕсыс, цытӕ зоны. 29. Гораздо больше. Что-то 42. Три. 43. Махӕн тынг зын стӕвдыны бамбарын. Ау, гуырдзиаг ӕнцондӕр у? Ну, гуырдзиаг скъола фестӕм, конечно. Мӕ дын ӕнцондӕр у, нӕ? Ӕнцондӕр мын у. Гуырдзиаг ӕвзаджы цал дамгъӕйы? Нӕ зоныс? Уырыссаджы та? Бирӕ. Ироны та? Ироны дӕр ис. 40, 43 вроде. Или... Это в каком языке? В астинском. Кӕцы школайы ахуыр кӕныс? Интернат. Интернаты ахӕм зонддзинӕдтӕ дӕттынц? Четвертый школайы? О, цы дзӕбӕх директор уын и. Мӕнӕн дзурын дӕр ӕнцон у ӕмӕ фыссын дӕр. Вот цӕмӕ? Уымӕн ӕмӕ ахуыр кодтон педы ӕмӕ ирон ӕвзаг куы нӕ зыдтаин, уӕд ӕй нӕ фӕуыдаин. Ирон ӕвзаджы цал дамгъӕйы? 32, насколько я помню, если это так. Уӕллӕй дзӕвгар фылдӕр. 43. Дзурын ӕнцондӕр у. Фыссын зындӕр у, нӕ? Йӕ грамматикӕ зын у, о, стӕй ма. Скорее всего, больше ничего. Дӕр ницы, нӕ? Да. Зӕгъ-ма, ирон ӕвзаджы цал дамгъӕйы? 43. Примаю хъӕбысты нал кӕнон. Бакастыстӕм ӕрфарстмӕ, зӕгъ-ма, Тамерлан, дӕ хорзӕхӕй, нӕ уый тесттӕ чи ацӕуы, уым ном ӕмӕ мыггаг бӕрӕг вӕййынц, фӕлӕ кар сбӕрӕг вӕййы, кӕцы кар адӕм цы фылдӕр архайынц? Нӕ дзы домӕм йӕ райдиан дӕр регистраци куы цӕуа адӕймаг, уӕд дзы ис ном, мыггаг, фыды ном ӕмӕ телефон ӕмӕ почтӕ. Ӕмӕ дзы уӕлдай фарстатӕ цӕмӕн хъӕуынц? Ома йын зонут, фӕсивӕд дзы фылдӕр архайынц, кар адӕм, уый бӕрӕг нӕу? Ӕвзаг уӕддӕр фылдӕр зонынц хистӕр кар, уымӕн ӕмӕ нӕ уавӕр ахӕм абон. Мӕ уый фӕстӕ куы ӕрбацӕуынц сӕ хӕрзиуджытӕм, уӕддӕр бӕрӕг у, уымӕй цы фӕлтӕрты, фӕлӕ дзы фӕсивӕдӕй дӕр дзы вӕййы. Уымӕй ма, уымӕй дӕр ма афтид Ирыстонӕй нӕ, фӕлӕ диаспораты чи цӕры, ахӕмтӕ дӕр бирӕ вӕййы. Диаспораты тынг тынг хорз архайынц алы аз дӕр, фӕлӕ мӕнӕ ацы хабӕрттӕ куы райдыдтой, уӕд Google чи у, уый рекламӕ нӕ бон нал уыди кӕнын. Google-ӕй. Ӕмӕ фӕсарӕнты чи цӕры, уыдон фылдӕр Google-мӕ кӕсынц. Яндексӕй та Яндексӕй пайда кодтам, фӕлӕ ӕр мӕнӕ Турктетты чи цы царди, фыццаг цалдӕр азы дыууын дыккӕгӕм азмӕты мах пайда кодтам Google рекламӕйӕ. Мӕ уӕд нӕм амарктеттӕй дӕр бирӕ уыдис, чи ацыди тест ахӕмтӕ. Ныртӕккӕ сӕ нӕ бон бавзарын дӕр нӕу, уымӕн ӕмӕ Google рекламӕйӕн йӕ йӕ фӕд баззайы. Мӕ рекламӕ кӕм фылдӕр кастысты, мӕ кӕцӕй цӕуынц, сӕ IP адрес кӕцы у, уыдон, уыдонӕй рабӕрӕг вӕййы. Кӕцӕй, кӕцӕй мӕ Европӕйы дӕр нӕм уыдис, Амырыкӕй дӕр уыдысты, Туркӕй дӕр, афтӕ дарддӕр. Ныр та фылдӕр Уӕрӕсе, фылдӕр зӕгъгӕ, Уӕрӕсе вӕййы Ирыстон, Цӕгат, Хуссар, Мӕскуы, Волгоград, ну, афтӕ дарддӕр. Тамерлан, ныртӕккӕ цы дуджы цӕрӕм, уый не ппӕт дӕр ӕмбарӕм, ӕмӕ хакерты дуг дӕр ракодта, зӕгъгӕ, зӕгъӕм. Афтӕ нӕ зӕгъыс, 2000 фарсты нӕ загътай ныртӕккӕ. Зӕгъӕм, иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны рӕстӕг-иу уыди ахӕм фӕлтӕрӕнтӕ, ӕмӕ мӕнӕ чидӕр баирвӕза интернетмӕ ӕмӕ сын сӕ дзуаппытӕ рагацау равӕра, кӕм нӕ хъӕуы, уым ӕмӕ сӕ адӕм кӕм феной, ахӕм ран. Куыд хъахъхъӕд сты АТС-ты хӕслӕвӕрдтӕ? Мах сӕ нӕ хъахъхъӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ йӕ сӕйраг хъуыды уый у, сӕ чи сахуыр кӕна, нӕ, уый уымӕн раттын хъӕуы уыцы майдан, уыцы риударгӕ нысан. Кӕд сӕ сахуыр кодта ӕмӕ сӕ рагацау бацӕттӕ кодта ӕмӕ сӕ зоны, уӕд ын ӕй дӕттӕм. Уымӕн ӕмӕ уый йӕхиуыл бакуыста ӕмӕ сӕ сахуыр кодта. Цӕттӕ у. Ӕмӕ уый фӕлварӕны мидис уыд нӕ сафы? Йӕ сӕйраг нысан уый у, цӕмӕй адӕм сӕхи фӕлварӕны фӕстӕмӕ хъуамӕ ӕвзаг ахуырдӕр кӕной. Куы нӕ базонай фарстайӕн йӕ дзуапп мӕ фӕрӕдыдтӕ, зӕгъгӕ, уӕд та ногӕй рацу, мӕ та гӕнӕнимӕ та иннӕ хатт ӕндӕр хаудзӕнимӕ уым нӕ фӕрӕдыйдзынӕ. Мӕ сӕ бирӕ дӕр уый тыххӕй бакодтам. Мӕ гыццыл куы уыдысты, уӕд сӕ куы базонай, мӕ сӕ дӕ бон у сахуыр кӕнын. Фӕлӕ 2000 тесты сахуыр кӕнын, уый хицӕн куыст у. Экзамен радтай, зӕгъгӕ. Мӕ хъахъхъӕнын дӕр нал хъӕуы. Мӕ ма сӕ кӕд фӕфылдӕр кӕнӕм, Хуыцау фӕнды дарддӕр дӕр, уӕд бынтондӕр нӕ бон, нӕ бон цӕуыл сӕ байгом кӕнӕм. Бынтондӕр мӕнӕ гом сты, зӕгъгӕ. Нау та фӕрстытӕ аразгӕ фӕкӕнынц ахуыргӕнджытӕ, ахуыргӕндтӕ, ӕвӕццӕгӕн. Фыццаг хатт куы цыдыстӕм, уӕд кусӕн къорд куы скодтам, уӕд мӕнӕ ацы ӕвирхъау низ куы рацыди, уӕд ермӕ цӕуынц мӕ уӕд Куыдзойты Анджелоимӕ ныхасгӕнгӕ ма цы рхъуыды кӕнӕм, Ирон Федерацийы минӕвӕрттӕ ма Анджеломӕ фӕдзырдтам, ма исты исты хъуыды кӕнӕм, цӕмӕй ӕнцад ма бадӕм ӕвзаджы хабӕртты. Адӕм хӕдзӕртты бадынц, фӕлӕ уӕддӕр исты архайын хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ тест, онлайн-тест загътам, ма скӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ цалдӕр азы размӕ, уыцы заманты цалдӕр азы размӕ Стыр Ныхасы уӕд Кучиты Руслан уыдис, ӕмӕ Къостайы гуырӕнбонмӕ рауагътой хъӕдӕй конд ахӕм стырӕтты риударгӕ нысӕнттӕ. Мӕ, зӕгъын, йӕ хъуыды хорз у, Руслан, фӕлӕ, зӕгъын, гыццыл къаддӕр ма аивдӕр куы уаиккой, мӕ, зӕгъын, гыццыл хъӕдӕй сӕтгӕ тедтӕ ма кӕной, фӕлӕ, зӕгъын, цӕмӕй сын адӕймаг аргъ кӕна, фидауой, цӕмӕй цыфӕндыимӕ, костюмимӕ дӕр фидауа, ӕмӕ къабаимӕ дӕр фидауа, афтӕ дӕр. Мӕ, мӕ дам, зынаргъ сты уыдон. Уымӕ, зӕгъын, сӕ фендзынӕ ӕмӕ сӕ банымайдзыстӕм, цас сӕ рауайдзӕн. Мӕ уыцы дыууӕ хъуыдыйы иумӕ баиу кодтам. Тест онлайн-тест, цӕмӕй хӕдзары йӕ бон адӕймагӕн архайын уа, стӕй дыккаг фарста та, цӕмӕй йын йӕ куыстӕн аргъ скӕнӕн уа ӕмӕ йын исты хӕрзиуӕг раттӕм. Мӕ сӕ дыууӕимӕ баиу кодтам, ма сын дзы бӕлвырдгӕнӕн дзы снысан кодтам нӕхицӕн ме бӕлвырдгӕнӕнимӕ, куыд официалон гӕххӕтт дӕтдзыстӕм. Ме фыццаг аз рауагътам Ирон Федерацийы номӕй афтиддӕр. Ма ацыдис ӕмӕ уӕд нын тесттӕ радта Козойты Анджела. Факультет, ирон филологийы факультеты сӕм цӕттӕ тесттӕ уыдис. Ӕмӕ ма дзы кӕд иу цалдӕр бафтыдтам, уыдысты фондзмӕ дыууиссӕдз, ӕндӕр дзы нӕ уыдис. Фӕлӕ йӕ бамбӕрстам, фылдӕр сӕ кӕнын хъӕуы, уый, агурын райдыдтам. Ӕмӕ дзы алы аз дӕр та уыцы фтауын байдыдтам. Куы дзы 100 бафтыдтам, куы 500-ӕй, куы 200-ӕй. Ну, афтӕ азӕй-азмӕ нӕм фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой. Мӕ Тесттӕ фыццаг ӕзты куы фтыдтам, уӕд нын сӕ кодтой филологтӕ, алыхуызон филологтӕ, Сорикпройы кусджытӕ дӕр, стӕй ирон филологийы факультеты кусджытӕ дӕр. Алайнаг гимназӕй дӕр мӕм фӕкастысты иу аз. Мӕ Нӕ бон цас иуйас фембырд кодтам, фӕлӕ дарддӕр къаддӕрӕй-къаддӕр кодтой ӕмӕ та филологтӕ цы фарстатӕ радтой, уыдон та ахӕмтӕ та дзы уыдис. Ма уӕд загътам мультимедион фарстатӕ дзы бафтауӕм. Ӕмӕ дзы фтауын райдыдтам къам, ӕмӕ дзы фарст ай та цы у, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы цалдӕр. Ӕмӕ уыдон та райдыдтам фтауын нӕхӕдӕг. Кусӕн къорд, ӕмӕ сыл бакуыстам фыццаг аз, иу цалдӕр сӕдӕйы дзы скодтам. Ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ радтам филологтӕн, ӕмӕ сӕ уыдон ӕркастысты, ӕмӕ рӕдыдтыты чи уыди, уыдон фӕивтам, кӕннод сӕ бынтондӕр аппӕрстам. Ӕмӕ афтӕ дыккаг, ӕртыккаг аз нӕхӕдӕг дзы фтыдтам филологты рецензимӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ дзы уӕддӕр хатгай рахауы цыдӕр рӕдыд. Бынтон, бынтон стыр рӕдыдтӕ дзы нал вӕййы, уымӕн ӕмӕ сӕ йӕ объем ын уыйас нал ивӕм. Фӕлӕ дзы цы фтауӕм, уыдон рагацау нӕ, нӕ хъуыды вӕййы, афтӕ ӕмӕ сӕ рагацау фенӕм. Людӕ Заурбег ӕнкъард кӕнын райдыдта, ӕмӕ цӕмӕй бынтон ма ӕрынкъард уа, уый тыххӕй. Заурбег, зӕгъ-ма, фондз хатты фӕуӕлахиз дӕ уыцы фӕлварӕны. Практикон ӕгъдауӕй дын цы фӕпайда и, дӕхицӕн дзы ногӕй цы рахастай, стӕй дӕ дзы пайда кӕнын та кӕм бахъуыди, цы базыдтай ногӕй уыцы хъуыддӕгтӕй? Уыцы тест куы фӕцӕуын, уӕд дзы бахауынц иуӕй хатт ахӕм дзырдты фарстатӕ, нӕ, адӕймаг кӕмдӕр фӕкъуылымпы вӕййы. Йӕ сӕйраг хъуыды йын бамбары адӕймаг фарстайӕн. Бадгӕ баззайы адӕймаг хъуыдыгӕнгӕйӕ. Хъуыдыйады мидӕг цыдӕр дзырд фен ӕмӕ уый фӕстӕ дзырдуатмӕ кӕсын райдайын цы нысан кӕны. Йӕ хъуыды йын бамбӕрстон, фӕлӕ комкоммӕ та йӕ тӕлмац куыд у ацы дзырдӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ тынг пайда у. Адӕймаг йӕ зӕрдӕ куы хсайа йе взаг хуыздӕр базонынмӕ, уӕд уыдӕй разӕнгард кӕнынц ахӕм къуырцдзӕвӕнтӕ дӕр, афтӕ зӕгъӕм. Уӕлдайдӕр мӕнӕ фыссыны куыст куы кӕнай, поэзи, прозӕйы, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ тынг йӕ ахадындзинад тынг пайда у мӕнӕ ацы тестӕн. Ма зӕгъ, Заурбег, кӕцы къабазӕй ма фылдӕр фӕрстытӕ бахӕссис ды тестмӕ? Ну, бынтондӕрӕй фӕзын кӕнын дӕр тӕссаг у уыцы тест, фӕлӕ мӕнӕ Советон Цӕдисы рӕстӕджы алы царды фӕзилӕнӕн дӕр мӕнӕ техникон ӕгъдауӕй дӕр, экономикон алцӕмӕн дӕр дзырдуӕттӕ дӕр арӕзтой ӕмӕ ирон ӕвзагыл чингуытӕ дӕр уагътой, мӕнӕ профессионалон чингуытӕ, нӕ, мӕнӕ ӕмӕ уыцы тематикӕтӕм гӕсгӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ бафтауӕн ис, допустим, зӕгъӕн мӕнӕ экономикӕйӕ хъӕууон хӕдзарадӕй дӕр уыцы хабӕрттӕ дӕр бирӕтӕ терминологийӕ дзы мӕнӕ алы къабазӕй дӕр бафтауӕн ис, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ирыстонимӕ баст ӕви ӕмткӕй ӕмбарынӕдтӕ? Ӕмткӕй, ӕмткӕй канд Ирыстон цӕмӕ мӕнӕ цӕмӕй хъӕздыгдӕр кӕна мӕнӕн адӕмӕн се взаг. Хӕдзарон дзырд кӕнынц иууылдӕр, фӕлӕ мӕнӕ официалон ӕвзагыл бирӕтӕ дзурын дӕр нӕ зонынц, мӕ бирӕ ныхӕсты зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Мӕхӕдӕг дӕр арӕх къуылымпы фӕкӕнын, мӕнӕ терминологимӕ гӕсгӕ бирӕ цыдӕр ныхӕстӕ нӕ зонын, мӕ сӕ мӕ бон зӕгъын нӕ вӕййы, мӕ сӕ фӕхъӕуы къахын, агурын. Йӕ райразмӕ хъӕумӕ адӕймаг ныццыди цыдӕр хабары фӕдыл ма фӕурӕдтон ма сӕмӕн, сӕмӕн ныхас. Сӕмӕн та, дам, циу, мӕ адӕймаг куы нӕ пайда кӕна, мӕ куы нӕ зона, мӕ царды абон куы нал хъӕуа. Раздӕр Советон Цӕдис заманы, стӕй уый фӕстӕ дӕр ма хъӕууон хӕдзарады куыст кодтой, уӕд кӕмдӕр гӕрзтимӕ архайдтой, кӕмдӕр бӕхтӕ дӕр ма уыдис, бричкӕтӕ ӕмӕ цыдӕртӕ ӕмӕ уӕрдӕттӕ. Размӕ интернет дӕр рафӕрс-бафӕрс кодтой. Бӕхуӕрдон та, дам, сиумӕ нӕ зонынц. Мӕ сӕ нӕ хъӕумӕ нӕ зонынц. Тыххӕй, тыххӕй нӕу дзургӕ кӕнӕд, фӕлӕ куы нӕ сӕ хъӕуа бӕхуӕрдон, си уӕрдон зонӕд, бӕхуӕрдон сӕ кӕд нӕ хъӕуы Ам дӕр афтӕ, сӕмӕн ме куы нӕ зонай, ме куы никуы йӕм фӕхӕстай, уыцы уынгӕ дӕр ӕй куы никуы фӕкӕнай, уӕд ӕй кӕцӕй хъуамӕ рабӕрӕг кӕнай. Ам дӕр афтӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ терминологи тынг бирӕ у. Ӕмӕ дзы дзырдуӕттӕй куы райдайӕм. Тамерлан, ме зӕгъӕм адӕмӕн сӕмӕн осю уый нӕ хъуыдыгӕнгӕй баззайдзысты. Йе рдзӕгъӕл загътай, уадз мӕ дзырдуат байгом кӕнын, ме сӕдӕг базоны. Афтӕ ма чи зӕгъа, ме нӕхӕдӕг дӕр нӕ зонӕм, зӕгъгӕ. Ӕрдӕг сӕмӕнтӕ дӕр ма дзы ис паусты. Фӕлӕ сӕ уыдон куы райдайӕм фӕрсын, уӕд кӕцӕй сӕ агурдзысты. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Ныддихтӕ кодтам мидӕгӕй тест, мӕ фарстатӕ дзы ӕртӕхуыз сты. Мӕ дзы зындӕр чи вӕййы, уымӕн ӕртӕ баллы дӕттӕм. Системӕ афтӕ нымайы. Лӕмӕгъдӕр чи у, фарста уымӕн дыууӕ баллы, ӕнцондӕр чи у, уымӕн та иу балл. Фӕлӕ адӕймаг ныххӕцы, мӕ йын фондзмӕ дыууиссӕдз фарстайы вӕййы. Мӕ дзы 15 фарстайы вӕййынц дыгай баллтӕ, 15 фарстайы ӕртыгай, 15 фарстайы та иугай баллтӕ. Алы хатт дӕр компьютер афтӕ равзары. Фӕлӕ Тамерлан, ма сын чи взары сӕ зындзинад? Компьютер. А, компьютер. А, сӕ зындзинад. Субъективон ахаст нӕу уый? Уый субъективон ахаст у, фӕлӕ уый мах нӕхимӕ райстам куыд кусӕн къордмӕ. Зындӕр цӕмӕ фӕкӕсы, арӕхдӕр кӕй уыны адӕймаг царды мидӕг ныхас пайда дзы кӕнынц, уый ӕнцондӕр у. Куы нӕ уынай мӕ куы нӕ пайда кӕнай, куы нӕ дзы архайай уыцы ныхасӕй, зӕронд ныхас куы акӕнод, исты мӕнӕ Заурбек куыд загъта, терминологон исты лыстӕг фарста, уӕд, ӕй, уӕд ын йӕ зындзинад фӕуылдӕр кӕнӕм. Ӕмӕ уымӕн ис дзы ахӕм фарстатӕ, бынтон лыстӕг чи сты, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Фӕлӕ чи йӕ базоны, уымӕн ӕртӕ баллы дӕттынц. Уый дӕр мӕмӕ гӕсгӕ раст у. Йӕ системӕ йын афтӕ скодтам. Куы йӕ базонай, зын фарста куы базонай, дын фылдӕр баллтӕ. Маха, ӕвӕццӕгӕн ӕй парахат кӕнӕм, йӕ кӕрон ын ӕй фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕн ӕй ис цасфӕнды дӕр. Бынтон куы ныстыр уа, зӕгъгӕ, афтӕ куы зӕгъон, куы ныддынджыр уа, уӕд уӕд ӕй ныддихтӕ кӕни ӕмӕ дзы ӕртыгай балтӕ нӕ, фӕлӕ дзы фӕндзгай балтӕ йеддӕ кӕмӕн ахӕмтӕ дӕр дзы дӕттӕм. То есть ис дзы фӕзилӕнтӕ. Фӕлӕ нырма уал мӕнӕ цы нысӕнттӕн конд у, цы сӕйраг хъуыдыйӕн конд у, мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыды ӕххӕст кӕнӕм. Мӕ дзы фӕфылдӕрӕй кӕнын хъӕуы. Мӕ уымӕн та ӕрвынӕм национ министр, национ фарстаты министрад чи у, уыдонӕн дӕр стыр бузныг цалдӕр азы нӕм мӕнӕ ӕртӕккӕ парламенты цы программӕйы кой фӕкодтой Хцадам Зӕгъгӕ. Уыцы программӕйы нӕм фӕкастысты рӕстӕджы дыууӕ азы ӕви ӕртӕ азы нӕм уымӕй фӕкастысты. Ма йӕ фӕстаг дыууӕ азы та дзы куыдӕй загътой, афтӕ хца дзы нал и, ма та нӕхӕдӕг архайӕм. Фӕлӕ нӕм уӕддӕр министрад фӕкӕсы ма уарын сӕ куы байдайӕм, уӕд дзы официалон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ министры къухфыст вӕййы, ма куыд хӕрзиуӕг у министрады номӕй, ма уыцы статусӕн ныууагътам министрады руаджы. Уый руаджы дӕр уӕддӕр йӕ кад уӕлдӕр у. Министрадӕн, паддзахадон афтидой тыххӕй дӕр стыр бузныг. Цыбырӕй, Тамерлан, проект тесты размӕ цавӕр бӕллиц сӕвӕрдта ӕмӕ вӕры? Мӕ ӕрдӕбон дӕр куы загътон, тест мӕнӕ куыд ӕмбырд кодтам, афтӕ хъуамӕ адӕймагӕн йӕ бон уа йӕхи аирхӕфсын ӕвзаджы фӕзыл. Ма уымӕй фӕстӕмӕ та хӕрзиуӕг куы райсы, ме куы бакӕнынц йӕ дарӕсыл, уӕлӕдарӕсыл, ме уынджы куы фенай, уӕд, уӕд ӕй зон адӕймаг, ай иронау дзуры. Ме йӕм сдзурын хъӕуа, дӕм иронау сдзуры. Ма йӕ сӕйраг хъуыды ахӕм уыдис, ма хӕрзиуӕг дӕр хъуамӕ дӕтта, ма адӕймаг ӕм тырна, ме райсон, зӕгъгӕ, мӕ бон у. Ахуырады хабар дӕр у. Цы нӕ зонын, мӕн Зауырбег куыд загъта, цы нӕ зонын, уыцы фарста дӕр ма дзы базондзынӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ма куыд ӕй схона, идентификацион хабар дӕр у. Иу дзырдӕй, цыфӕнды, цӕмӕй алы ӕртыккаг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, дамгъӕ ӕмӕ цӕуа. Цӕмӕй не ппӕт дӕр республикӕйы чи цӕуы, уыдон хъуамӕ цӕуой. Афтӕ бӕргӕ куы рауайд. Алы фыццаг. Ернам гыццыл фылдӕр куы фӕкастаид паддзахад, уӕд ӕй мӕнӕ куыд загътон, афтӕ байгом кӕниккам. Ма кӕд дӕ фӕндод бацу, рацыдтӕ тест, албон дӕр ису, рацыдтӕ, ма ацыдтӕ ӕмӕ дӕ дамгъӕ райстай. Къостайы гуырӕнбонмӕ нӕ фӕл цыфӕнды бон дӕр. Албон дӕр. Ирон бантысӕд. Бузныг уын. Замманай арфӕйаг хъуыддаг кӕнут ӕмӕ уын бантысӕд. Бузныг. Мах та чысыл рекламӕйы фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ. Люда, зӕгъ-ма, адӕймаг цы рхъуыды кодта, уымӕй дӕм ӕппӕты ахадгӕдӕр цы кӕсы? Рӕсугъдӕй, ӕвӕццӕгӕн, велосипед, электрон тых, стӕй пенициллин. Дӕумӕ та? Мӕнмӕ та акваланг, кӕнӕ зӕгъӕм, науӕд цы зӕгъдзынӕ, хӕдтӕхӕгӕй. кӕнӕ та космосон нау. Юра, Диссаг. Хорз хабӕрттӕ сты. Хорз хабӕрттӕ ранымадтам рӕсугъдӕй, фӕлӕ кӕд космосы кой скодтай, уӕд дын зӕгъдзынӕн, ӕмӕ космонавтӕн дӕндӕгтӕ сыгъдӕггӕнӕн щеткӕ сывӕллон ӕрхъуыды кодта. Ирдуистай. Уыди та 13 аздзыд Дмитрий Резников. Дон дзы нӕ хъӕуы уыцы щеткӕйы, уымӕн ӕмӕ спайдагонд паста щеткӕ фӕстӕмӕ уӕлӕмхасӕн контейнермӕ бацъиры. Ницы диссаг мӕм кӕсы, Люда, уымӕн ӕмӕ бирӕ зындгонд дзаумӕттӕ ӕрхъуыды кодтой сывӕллӕттӕ. Зӕгъӕм, эскимо, митыл цӕуӕн машинӕ, батут, ленк кӕнынӕн ластытӕ, хъазӕн гуыффӕджын машинӕ. Уӕдӕ Брайлы шрифт та ӕрхъуыды кодта 15-аздзыд Луи Мрайль. Ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ райдыдтам ацы ныхас мах абон, уымӕн ӕмӕ у сывӕллӕтты ӕрхъуыдыты бон. Ӕрвылаз кӕстӕртӕ ӕрхъуыды кӕнынц сӕдӕгай ног гаджеттӕ, роботтӕ, техникон фӕрӕзтӕ ӕмӕ царды чи бахъӕуы, ахӕм дзаумӕттӕ. Уый кадӕн мах дӕр нӕ студимӕ фӕхуыдтам нӕ республикӕйы ӕнтыстджындӕр техникон къорды минӕвӕртты. Рахизфарсы районы сывӕллӕтты техникон сфӕлдыстады центры ахуыргӕнӕг Кокайты Валерийы ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ Зассеты Хетӕг ӕмӕ Джиоты Тимур, афтӕ ма нӕм сӕмбӕлдысты Мысыкаты Самира ӕмӕ Саламты Хъазбег дӕр. Нӕ ныхасы рӕстӕг цы адӕм уындзысты уӕртӕ дивантыл. Ой, изӕр хорз. Ой, изӕр хорз уый пъӕтӕн дӕр. Иугӕр абон бӕрӕгбон у, ноджы ма дыууӕ бӕрӕгбоны баиу сты. Сывӕллӕтты ӕрхъуыдыты бон ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджыты. Дӕуӕн дӕр у дӕ бӕрӕгбон, Валерий, сывӕллӕттӕн дӕр иморн арфӕ кӕнӕм уый фӕдыл. Дывӕр арфӕ, нӕ? Афтӕ у. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, сывӕллоны курдиат раргом кӕнын ӕнцон нӕу, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Зӕрдӕ нӕ уый цы сразӕнгард кодта уыцы куыстмӕ, уымӕ ма дӕхицӕн, ӕвӕццӕгӕн, ма цавӕрдӕр ӕрхъуыдытӕ кӕнӕн уыдаид. Фӕлӕ ды сывӕллӕттимӕ кусын равзӕрстай? Зын у, сывӕллон кӕцыздӕм йӕ цард сараза, уый базонын тынг зын у. Ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнӕгӕн уый се ппӕтӕй зындӕр вӕййы. Уый тыххӕй ма ахуыргӕнӕг куыдӕй сараза йӕ цард, уымӕ гӕсгӕ хорз рауайдзӕн, хуыздӕр рауайдзӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕй тынг бирӕ йед у. Ӕмӕ уый се ппӕтӕй зындӕр у ахуыргӕнӕгӕн ӕмӕ хорз куы рауайы, уӕд ын тынг сргом вӕййы. Уымӕй хуысгонддӕр ницы йӕ цард куы дзӕбӕх куы вӕййы, стӕй хорз барӕнтимӕ уый фӕстӕ дӕр ма фӕвӕййы дарддӕр йӕ ахуыр. Ӕмӕ адӕмӕн йӕ куыстӕй пайда куы дӕтты, уымӕй ӕхсызгондӕр адӕймагӕн ницы мӕнмӕ гӕсгӕ. Валерий, ӕппынӕдзухдӕр сывӕллӕттимӕ куыстай? Уже 20 азӕй фылдӕр. 20 азӕй фылдӕр. Мӕ куы абарай, зӕгъӕм, сывӕллон чи нал у, стӕй сывӕллӕтты куы райсай, уӕд дзы ӕнцондӕр кӕимӕ кусӕн у, уӕддӕр сывӕллон чи нал у, уый ӕмбаргӕ дӕр вӕййы, ӕви рӕдийын ацы ран? Ну, иухуызон у, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ сывӕллӕттимӕ зындӕр у, ӕвӕццӕгӕн, зындӕр уый тыххӕй ма тӕф, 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 фылдӕр фыдуагдӕр акӕнц, ӕндӕр акӕнц, мӕ уымӕй зын у, уӕддӕм ӕнцондӕр у. Юра, мӕнӕ нӕм цы кӕстӕртӕ ӕрбацыдысты, уыдонмӕ дӕр не ргом аздӕхӕм. Фыдуаггӕнджытӕй зӕгъыс? Нырма уал нӕма фыдуаг кӕнынц, стӕй мӕм гӕсгӕ куы фыдуаг кӕной, уӕддӕр зондджын хуызӕй. О, цыппарӕй дӕр стут зилгӕйӕ, нӕ, фӕсивӕд? Раст ӕй бамбӕрстон? Зӕгъут-ма, уый дӕр иу къласӕй. На, иу къласӕй не стут, нӕ? Мӕ куыд рауади, афтӕ мӕ зилгӕ сфӕнд кодтой, мӕ мӕнӕ ӕмгуыппарӕй ссыдысты мӕ Беслӕнмӕ цӕуын райдыдтой роботты, робототехникӕйы къласмӕ. Куыд уӕ бафӕндыди уый? Куыд ӕй фехъуыстат уый тыххӕй? Беслӕн архайынц вообще. Беслӕн зилгӕйы архайынц. А, зилгӕйы? Ныццӕуын мӕ уым семӕ фӕкусын. Имӕ ма нын зӕгъут, цаивта уӕ царды, мӕнӕ уыцы къласы архайын куы райдыдтат, уӕдӕй фӕстӕмӕ? Хетӕг, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй райдайӕм. Давай. Цы дӕ сразӕнгард кодта Хетӕг, зӕгъ-ма, цӕмӕ бацыдтӕ, цӕмӕ райдыдтай ахуыр кӕнын уыцы хъуыддӕгтыл? Дӕ зӕрдӕмӕ дзы цӕмӕй Уарзын цӕуы? техникӕ куыд, ну, уарзын техникӕ куыд фӕкусы, уарзын заниматься техникӕй. Мӕхӕдӕг дӕр папӕимӕ мӕнӕ техникӕ фӕкӕнын. Цавӕр, цавӕр Ну, машинӕ, Ома машинӕимӕ архайын зоныс, цыдӕртӕ дзы сцалцӕг кӕнын зоныс, нӕ? Папа мын бавдис. Федтай. Тимур, ды та цал азӕй райдыдтай ахӕм техникон куыстытӕ кӕнынмӕ? Ӕртӕ къласы. Ӕртыккаг къласы? Ахӕм мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цы цыди, уӕртӕ уразыстӕй уыдон цы сты? Ну, роботтӕ. Роботтӕ сты? Ӕмӕ цытӕ кусынц? Змӕлынц, исты исты архайынц? Уымӕ ма дзы, иу ма дзы райсут уӕ къухмӕ мӕн радзурут, зӕгъӕм, цӕй тыххӕй у, цӕй цы хъуамӕ равдиса уый, уыцы робот. Райсут ма дзы, чи уӕ кӕй цы сарӕзта, уый. Стӕй сымах дӕр бавналут Самиры Самир ӕмӕ Хъазбег. Сымах дӕр равдисут, уӕ машинӕтӕ куыд кусынц, уый. Сымах сӕ ӕвдисгӕ ракӕндзыстут. Хетӕг ӕмӕ Тимур та дзургӕ кӕндзысты сымах ӕрхъуыдыты тыххӕй дӕр. Уӕхӕдӕг цы сарӕзтат, уымӕй мауал райдайӕм. Сӕг-сӕг. Йӕ райдайӕны йӕ тӕккӕ кӕронмӕ уӕхӕдӕг. Мӕ цы сты? Зӕгъӕм, зӕгъӕм, Тимур, дӕ хъӕбысы цы и, уый тыххӕй ма Ӕвгӕнӕн робот. Цы у? Ӕвгӕнӕн робот. Дӕ бонӕй зӕххыл ӕрӕвӕрон у пъолыл, ӕмӕ нын ӕй равдис, куыд дын кусы, уый дӕ хорзӕхӕй. Йӕ бон у сисын иу предметмӕ йӕхи ранӕй иннӕ ранмӕ ӕрбаласдзӕн. Ӕмӕ дыл куыд баууӕндӕм, фенӕн ын и? Ӕмӕ уӕдӕ скусын кӕ. Я программа скусы. Ага. Хетӕг ды уал ахъуыды кӕ, цы дзурдзынӕ, ууыл? А иу робот-пожарник. Арт кӕм уырдӕм бацӕуы ӕмӕ ныххуыссын кӕны арт шлангӕй, дон дзы ныккалы. Гусеницӕтӕ йыл скодтон, уый тыххӕн та простой цохтӕ йын куы скӕнӕм, уӕд басудздзысты. Не? Кӕсыс, цӕуыл та хъуыды кодта. Ӕмӕ дон та кӕцӕй райсы? Дон кӕцӕй райсы? Йӕ уӕлӕ исты и? Ага. Тимуры робот ӕркуыста. Полностью йын конд нӕу. А, кӕронмӕ дын нӕма фӕци, нӕ? Ома агуыридур нӕма сисдзӕни нырма. Зӕгъӕм, махырдӕм куы фӕуа, уӕд мах стъол базмӕлын кӕндзӕн. А, кӕсыс, нырма кӕронмӕ конд нӕма у. Иннӕ хатт мӕ цы рбахӕсса ӕмӕ цы равдиса, уый дын Тимурӕн. Хетӕг, дӕуӕн цы дон и дӕ машинӕйы? На? Стӕй нын уӕртӕ уӕ ӕмбӕлтты машинӕты тыххӕй дӕр зӕгъут, уыдон та цавӕр сты? Рубикы кубик ӕмбырд кӕнӕн. Ис дзы дыууӕ датчикы. Ӕртӕ минутмӕ ӕрӕмбырдтӕй кӕны. Куыдфӕндыйӕ куы азмӕнтай, уӕддӕр ӕй ӕмбырд кӕндзӕн? Фӕлӕ дзы хъӕуы компьютер. Ӕмӕ куыд иртасы? Хуызтӕм гӕсгӕ раиртасы, кӕцы хуыз дзы кӕй цур ӕвӕрын хъӕуы, афтӕ? Люда, ды искуы ӕрӕмбырд кодтай уыцы Никуы. Никуы. Мӕнӕн дӕр никуы бантысти. Иухуызон дыууӕртӕ фарсы ӕрӕмбырд Фӕцӕуы, мӕнӕ зынгхуыссын кӕнынмӕ фӕцӕуы. Оператортӕ исты куы бандзариккой, лыстӕг исты, уӕд ӕртӕккӕ исты ахуыссын кӕниккам, фӕлӕ. Федтат? Уый бамбӕрста? Хетӕг, зӕгъ-ма, ӕмӕ куыд Просто размӕ цӕудзӕн. Афтӕ размӕ уал цӕудзӕн, нӕ? Райсомӕй? Цалынмӕ бынтон дард нӕ алыгъди, уӕд ме ӕрцахс, райсай, райс, райсай, о. Ӕмӕ куыд равзары Хетӕг, зынг кӕм сирвӕзти, уый йӕхӕдӕг раиртасы? Ӕви куыд? Зынг кӕм сирвӕзти, кӕм арт кӕм судзы, уый йӕхӕдӕг раиртасы, ӕви куыд? Ну, о. Уынгӕ йӕ кӕны? О. Ага, цӕй фӕрцы? Исты бӕрӕггӕнӕнтӕ или ууылдӕр Мӕнӕ дзы куыд? Мӕнӕ датчик кӕй хонынц, ахӕм нӕ? Хетӕг. Датчиктӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ или? Кӕсыс, диссӕгтӕ аразынц. Хъазбеджы машинӕ та цӕимӕ баст у? Йӕ бон у пластмассон бутылкӕтӕ сӕ хуызтӕй айсын сӕ къоптӕм. Ома куыд Куыд айсын? Нӕм сӕ рывӕрдта ӕмӕ сӕ йӕхӕдӕг Бавдис, сӕрбӕт, кӕд гӕнӕн уӕд Хъазбег, дӕхӕдӕг февнал мӕ равдис, кӕд дын скусӕн скуса, ӕмӕ уӕд бӕх дӕр фенӕм. Ома ома сӕ хуызтӕм гӕсгӕ иртасы пластмасс. Масалы контейнертӕ вӕры. Ма уый пайда цӕмӕн уыдзӕн? Адон нырма хъазӕнтӕ сты, нӕ? Цӕмӕй адӕймаг дзы ма лӕууа ӕмӕ йӕхӕдӕг ма кӕна куыст, фӕлӕ машинӕ куыд кӕна, уый тыххӕй. Ӕнцондӕр машинӕ нӕу. О, ома адон сты иууылдӕр чысыл кусӕнгӕрзтӕ. Фӕлӕ сӕ ис афтӕ рацаразӕн машинӕтӕ ӕмӕ... Модельтӕ сты адон, модельтӕ. Фӕлӕ сӕ стыр уже масштабмӕ гӕсгӕ сӕ саразӕн ис стырдӕр. Валерий, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕ дӕр уымӕн ӕвдисӕн сты роботтӕ, ӕрхъуыдыгонд зонд, мӕнӕ уырыссагау искусственный интеллект кӕй хонынц, уый. Уыдонӕй иуӕй-иутӕ дзы тынг разӕнгард сты, гайддӕр ма сӕ нӕ царды уынӕм, гайддӕр ма сӕ пайда кӕнӕм, иннӕтӕ та сӕ тӕрсгӕ кӕнынц. Ома, дам, адӕймаджы нысан ацы дунейы ныллӕгдӕр уыдзӕн ӕмӕ куы нал хъӕуа, зӕгъгӕ, йӕ зонындзинӕдтӕ, йӕ куыст куы нал хъӕуа, уымӕй тӕрсынц. Ды куыд хъуыды кӕныс? Хабар куыд у, мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Адӕймаг хъуамӕ машинӕты хъуыды кӕна. Кусгӕ та кӕной машинӕтӕ. Уый дын иу. Дыккаг та, ӕркӕд машинӕ уже кусын райдайа, уӕд адӕймагӕн хъуамӕ йӕ куысты бон 8 сахат ма уа, 10 сахат ма уа, фӕлӕ 4-5 сахаты. Иннӕ рӕстӕг та хъуамӕ фылдӕр улӕфа. Ме мызд не ркъаддӕр уыдзӕн афтӕмӕй. Фидгӕ та йын хъуамӕ машинӕ нӕ кусынмӕ йын хъуамӕ уымӕ гӕсгӕ фидой. Цыдӕр идеалистон дуне ӕрхъуыды кодтай мӕнмӕ. Уый куыд хъуамӕ уа, уый у, фӕлӕ ныртӕккӕ ныхас ууыл цӕуы, ӕмӕ машинӕтӕ фӕзондджындӕр уыдзысты адӕймагыл ӕмӕ сӕ сӕ дӕлбар куы скӕной, уымӕй дӕр тӕссаг у. Нӕ дӕ уырны? Адӕймаджы зонд нырма ахӕм нӕй машинӕ чи фӕуӕлдӕр уа. Нал сӕ машинӕтӕ нӕм нал хъусдзысты, уымӕн уӕвӕн нӕй. Мӕ сӕ куыдфӕнды афтӕ архайдзысты. Адӕймаджы зонд уӕддӕр адӕймаджы зонд у. Психологийы дзы ӕндӕр хабӕрттӕ ӕмӕ уыдон нырма иу 20 азы фылдӕр дӕр дыууиссӕдз аз дӕр нырма фӕуыдзысты мӕнмӕ гӕсгӕ. 22 азы нын тӕссаг нӕма у. Фӕлӕ ма зӕгъ, Валерий, нӕ уый та ма ноджыдӕр разӕнгардмӕ сӕрыстыр цӕмӕй дӕ ӕмӕ кӕмӕй дӕ мӕнӕ уӕ къорды? Уымӕн ма уын дзы ӕнтыстытӕ вӕййы, мӕнӕ хуымӕтӕджы не рбахастай чингуытӕ дӕр. Махмӕ и ӕртӕ группӕ. Ӕрмӕны ам чи лӕппутӕ, сывӕллӕттӕ, уыдон сты кӕстӕр группӕ, фӕлӕ ма ис астӕуккаг группӕ. Уыдон уже ацы, ацы роботтӕ ӕрмӕст ӕмбырд кӕнын хъӕуы конструкторы хуызӕн. Фӕлӕ уже дарддӕр цы группӕ кӕсы, уыцы группӕ та уже хъуамӕ паяльникӕй дӕр кусой, стӕй дзӕбугӕй дӕр кусой, стӕй куыддӕртӕ ӕндӕр хабӕрттӕ, зындӕр хабӕрттӕ кӕной. Ӕр уды дыккаг группӕ у. Ӕр дарддӕр та уже наукӕйы кусджи кӕны, ӕр дарддӕр уже куы бамбарӕм, ай дарддӕр уже цыдӕртӕ архайдзӕн хуыздӕр, уӕд уыдонимӕ наукӕйы кусын райдайӕм. Ӕр архайӕм ӕртӕккӕ мӕнӕ цъӕх энергетикӕ кӕй хонынц, цъӕх тыхӕй энергетикӕ, уыцы тыхӕй куыст кӕнӕм, цӕмӕй мӕнӕ доны тых, цӕмӕй мӕнӕ дымгӕйы тых, цӕмӕй хуры тыхӕй пайда кӕнӕм, уый тыххӕй ӕмӕ уже сарӕзтам ахӕм машинӕтӕ, кусӕм сӕм. Дыууӕ хатты уже Мӕскуыйы аластам цы материалтӕ нӕм уыди, уыдон ӕмӕ сӕм сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Ер фӕстаг хатт уыдыстӕм Чиазди, уыцы лӕппуйӕн радтой фыццаг бынат секцийы сыгъзӕрин майдан, стӕй Рос сетты ӕрбацыдысты ӕмӕ ма йын уыдон дӕр цыдӕр грамотӕтӕ радтой, цыдӕр дзӕбӕх зынаргъ дзаумӕттӕ, стӕй Русгидро дӕр. Мӕ дзӕбӕх ахӕм амондимӕ сыдыстӕм ӕмӕ та дарддӕр мӕнӕн загътой, мӕнӕ ма, дам, банымайут уӕладзгӕ хӕдзӕртты, цӕмӕй уыцы тых бакӕнӕн уа, ӕмӕ уыдон дӕр ахӕм расчеттӕ скодтам ӕртӕккӕ ӕмӕ мӕнӕ марты хъуамӕ ацӕуӕм кӕд. Ома сӕ царды пайда кӕнын райдайдзысты уыцы хабӕрттӕй. Уымӕ уый ахсджиаг у. Стӕй ма мӕнӕ грант цӕттӕ кӕнӕм, кӕд уыцы грант рамбулӕм, уӕд ӕхцайы дӕр фӕкӕсдзысты ӕмӕ нцондӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй ма дзы бирӕ хабӕрттӕ. Валерий, рӕстӕг тынг тагъд тыхы размӕ, мӕн уыйас бирӕ дӕр нал и, фӕлӕ зӕгъӕм, мӕнӕ фӕсивӕдмӕ, ахӕм рӕтты фӕсивӕдмӕ куы бакӕсай, фылдӕр адӕймаг ӕнхъӕл вӕййы ӕмӕ дзы лӕппутӕ уыдзӕни. Фӕлӕ дзы мӕнӕ Самирӕй дӕр уынӕм. Уӕвгӕ чызджытӕ сӕхӕдӕг... Сӕ чызджытӕ ис. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы сын нах куыд зӕгъӕм, уӕдӕ. Диссӕгтӕ. Мӕ уыдонӕй исчи фесгуыхы, зӕгъӕм, раздӕрдӕм чи цыди? Мӕнӕ ма ацы чызгимӕ иумӕ чи архайдта, уый дӕр нӕ ракодтам, уый тыххӕй мӕн загътат. Ӕгӕр бирӕ дам, фӕлӕ бирӕ нӕхъӕнӕй дӕр ракодтаиккам. Дӕлӕ фӕсивӕд ӕркусын кодтой цыдӕр хъыс-хъыс ӕмӕ сӕ цыдӕр хыбар-хыбур цӕуы. Цыдӕр къаддӕр арӕхстджын не сты, Юра? Бутылкӕтӕ чи взӕр, уый дӕр тынг дзӕбӕх машинӕ. Уый тыххӕй ма уый тӕккӕ стыр проблемӕ у, цӕмӕй адӕм уырдыгӕй ракӕнӕм ӕмӕ сын автоматтӕ кӕной, уый тыххӕй кусӕм. Уый тыххӕй мӕ зын куыст у, уый тыххӕй мӕ иууылдӕр. Брон калынц уырдӕм, кӕм маскӕтимӕ кусын хъӕуы, кӕм ӕмӕ уыцы куыст дзӕбӕх машинӕтӕ куы никуы бирӕ пайдадӕр уаид. Раздӕр дӕсазимӕ абаргӕйӕ ӕмӕ абон сывӕллӕттӕн сӕ гӕнӕнтӕ фылдӕр сты. Афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ Ирыстоны наукон ӕмӕ техникон хъомыс афтӕ уыдзӕни, ӕмӕ фӕстейы никӕй нӕ разӕй никӕй ауадздзыстӕм. Ӕртӕккӕ нын мӕнӕ кусын куы райдтон, уӕд нын бирӕ зындӕр уый тыххӕй ӕмӕ нӕм уыди конструктортӕ цӕмӕй куыстаиккам, уый мӕнӕ тӕккӕ дзӕбӕх фӕкастысты. Цас нӕ хъӕуы, уыйас нӕм ӕрмӕст кусгӕ кӕн, ӕнӕниздзинад нӕм уыд, ӕмӕ иннӕ хабӕрттӕ дзӕбӕх кӕсынц. Нимӕгайтма. Стыр бузныг уын, Валерий, дӕуӕн дӕр, сывӕллӕттӕн дӕр бирӕ уын бантысӕт ӕмӕ раст мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, Эйнштейнтӕ уӕ куыд рауайа, уый уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Стыр бузныг. Цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ног азы хорзӕхтӕ Не ппӕты дӕр. Рекламӕйы фӕстӕ фембӕлдзыстӕм. Люда, зӕгъ-ма, адӕймаг цы рхъуыды кодта, уымӕй дӕм ӕппӕты ахадгӕдӕр цы кӕсы? Рӕсугъд, ӕвӕццӕгӕн, велосипед, электрон тых, стӕй пенициллин. Дӕумӕ та? Мӕнмӕ та акваланг, кӕнӕ зӕгъӕм, науӕд цы зӕгъдзынӕ, хӕдтӕхӕгӕй, кӕнӕ та космосон нау. Юра, Диссаг. Хорз хабӕрттӕ сты. Хорз хабӕрттӕ ранымадтам рӕсугъдӕй, фӕлӕ кӕд космосы кой скодтай, уӕд дын зӕгъдзынӕн, ӕмӕ космонавтӕн дӕндӕгтӕ сыгъдӕггӕнӕн щеткӕ сывӕллон ӕрхъуыды кодта. Ирдуйы Уыди та 13 аздзыд Дмитрий Резников. Дон дзы нӕ хъӕуы уыцы щеткӕйы, уымӕн ӕмӕ спайдагонд паста щеткӕ фӕстӕмӕ уӕлӕмхасӕн контейнермӕ бацъиры. Ницы диссаг мӕм кӕсы, Люда, уымӕн ӕмӕ бирӕ зындгонд дзаумӕттӕ ӕрхъуыды кодтой сывӕллӕттӕ. Зӕгъӕм, эскимо, митыл цӕуӕн машинӕ, батут, ленк кӕнынӕн ластытӕ, хъазӕн гуыффӕджын машинӕ. Уӕдӕ Брайлы шрифт та ӕрхъуыды кодта 15-аздзыд Луи Мрайль. Ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ райдыдтам ацы ныхас мах абон, уымӕн ӕмӕ у сывӕллӕтты ӕрхъуыдыты бон. Ӕрвылаз кӕстӕртӕ ӕрхъуыды кӕнынц сӕдӕгай ног гаджеттӕ, роботтӕ, техникон фӕрӕзтӕ ӕмӕ царды чи бахъӕуы, ахӕм дзаумӕттӕ. Уый кадӕн мах дӕр нӕ студимӕ фӕхуыдтам нӕ республикӕйы ӕнтыстджындӕр техникон къорды минӕвӕртты. Рахизфарсы районы сывӕллӕтты техникон сфӕлдыстады центры ахуыргӕнӕг Кокайты Валерийы ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ Зассеты Хетӕг ӕмӕ Джиоты Тимур, афтӕ ма нӕм сӕмбӕлдысты Мысыкаты Самира ӕмӕ Саламты Хъазбег дӕр. Нӕ ныхасы рӕстӕг цы адӕм уындзысты уӕртӕ дивантыл. Ой, зӕр хорз. Ой, зӕр хорз уый пъӕтӕн дӕр. Иугӕр абон бӕрӕгбон у, ноджы ма дыууӕ бӕрӕгбоны баиу сты. Сывӕллӕтты ӕрхъуыдыты бон ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджыты. Дӕуӕн дӕр у дӕ бӕрӕгбон, Валерий, сывӕллӕттӕн дӕр иморн арфӕ кӕнӕм уый фӕдыл. Дывӕр арфӕ, нӕ? Афтӕ у. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, сывӕллоны курдиат раргом кӕнын ӕнцон нӕу, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Зӕрдӕ нӕ уый цы сразӕнгард кодта уыцы куыстмӕ, уымӕ ма дӕхицӕн, ӕвӕццӕгӕн ма цавӕрдӕр ӕрхъуыдытӕ кӕнӕн уыдаид. Фӕлӕ ды сывӕллӕттимӕ кусын равзӕрстай? Зын у, сывӕллон кӕцыздӕм йӕ цард сараза, уый базонын тынг зын у. Ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнӕгӕн уый се ппӕтӕй зындӕр вӕййы. Уый тыххӕй ӕмӕ ахуыргӕнӕг куыдӕй сараза йӕ цард, уымӕ гӕсгӕ хорз рауайдзӕн, хуыздӕр рауайдзӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕй тынг бирӕ йед у. Ӕмӕ уый се ппӕтӕй зындӕр у ахуыргӕнӕгӕн ӕмӕ хорз куы рауайы, уӕд ын тынг сӕргом вӕййы. Уымӕй хуысгонддӕр ницы йӕ цард куы дзӕбӕх куы вӕййы, стӕй хорз барӕнтимӕ уый фӕстӕ дӕр ма фӕвӕййы дарддӕр йӕ ахуыр. Ӕмӕ адӕмӕн йӕ куыстӕй пайда куы дӕтты, уымӕй ӕхсызгондӕр адӕймагӕн ницы мӕнмӕ гӕсгӕ. Валерий, ӕппынӕдзухдӕр сывӕллӕттимӕ куыстай? Уже 20 азӕй фылдӕр. 20 азӕй фылдӕр. Мӕ куы абарай, зӕгъӕм, сывӕллон чи нал у, стӕй сывӕллӕтты куы райсай, уӕд дзы ӕнцондӕр кӕимӕ кусӕн у, уӕддӕр сывӕллон чи нал у, уый ӕмбаргӕ дӕр вӕййы, ӕви рӕдийын ацы ран? Ну, иухуызон у, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ сывӕллӕттимӕ зындӕр у, ӕвӕццӕгӕн, зындӕр уый тыххӕй ма. Тӕф, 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 фылдӕр фыдуагдӕр ракӕнц, ӕндӕр ракӕнц, мӕ уымӕй зын у, уӕддӕм ӕнцондӕр у. Юра, мӕнӕ нӕм цы кӕстӕртӕ ӕрбацыдысты, уыдонмӕ дӕр не ргом аздӕхӕм. Фыдуаггӕнджытӕй зӕгъыс? Нырма уал нӕма фыдуаг кӕнынц, стӕй мӕм гӕсгӕ куы фыдуаг кӕной, уӕддӕр зондджын хуызӕй. О, цыппарӕй дӕр стут зилгӕйӕ, нӕ, фӕсивӕд? Раст ӕй бамбӕрстон? Зӕгъут-ма, уый дӕр иу къласӕй. На, иу къласӕй не стут, нӕ? Мӕ куыд рауади, афтӕ мӕ зилгӕ сфӕнд кодтой, мӕ мӕнӕ ӕмгуыппарӕй ссыдысты мӕ Беслӕнмӕ цӕуын райдыдтой роботты, робототехникӕйы къласмӕ. Куыд уӕ бафӕндыди уый? Куыд ӕй фехъуыстат уый тыххӕй? Беслӕн архайынц вообще. Беслӕн зилгӕйы архайынц. А, зилгӕйы? Уым дӕр ныццӕуын мӕ уым семӕ фӕкусын. Имӕ ма нын зӕгъут, цы аивта уӕ царды, мӕнӕ уыцы къласы архайын куы райдыдтат, уӕдӕй фӕстӕмӕ? Хетӕг, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй райдайӕм. Давай. Цы дӕ сразӕнгард кодта Хетӕг, зӕгъ-ма, цӕмӕ бацыдтӕ, цӕмӕ райдыдтай ахуыр кӕнын уыцы хъуыддӕгтыл? Дӕ зӕрдӕмӕ дзы Уарзын цӕмӕй цӕуы? техникӕ куыд, ну, уарзын техникӕ куыд фӕкусы, уарзын заниматься техникӕй. Мӕхӕдӕг дӕр папӕимӕ мӕнӕ техникӕ фӕкӕнын. Цавӕр, цавӕр Ну, машинӕ, Ома машинӕимӕ архайын зоныс, цыдӕртӕ дзы сцалцӕг кӕнын зоныс, нӕ? Папа мын бавдис. Федтай. Тимур, ды та цал азӕй райдыдтай ахӕм техникон куыстытӕ кӕнынмӕ? Ӕртӕ къласы. Ӕртыккаг къласы? Ахӕм, мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цы цыди, уӕртӕ уразыстӕй уыдон цы сты? Ну, роботтӕ. Роботтӕ сты? Ӕмӕ цытӕ кусынц? Змӕлынц, исты исты архайынц? Уымӕ ма дзы, иу ма дзы райсут уӕ къухмӕ мӕн радзурут, зӕгъӕм, цӕй тыххӕй у, цӕй цы хъуамӕ равдиса уый, уыцы робот. Райсут ма дзы, чи уӕ кӕй цы сарӕзта, уый. Стӕй сымах дӕр бавналут Самиры Самир ӕмӕ Хъазбег. Сымах дӕр равдисут, уӕ машинӕтӕ куыд кусынц, уый. Сымах сӕ ӕвдисгӕ ракӕндзыстут. Хетӕг ӕмӕ Тимур та дзургӕ кӕндзысты сымах ӕрхъуыдыты тыххӕй дӕр. Уӕхӕдӕг цы сарӕзтат, уымӕй мауал райдайӕм. Сӕг-сӕг. Йӕ райдайыны йӕ тӕккӕ кӕронмӕ уӕхӕдӕг. Мӕ цы сты? Зӕгъӕм, зӕгъӕм, Тимур, дӕ хъӕбысы цы и, уый тыххӕй ма Ӕвгӕнӕн робот. Цы у? Ӕвгӕнӕн робот. Дӕ бонӕй зӕххыл ӕрӕвӕрон у пъолыл, ӕмӕ нын ӕй равдис, куыд дын кусы, уый дӕ хорзӕхӕй. Йӕ бон у сисын иу предметмӕ йӕхи ранӕй иннӕ ранмӕ ӕрбаласдзӕн. Ӕмӕ дыл куыд баууӕндӕм, фенӕн ын и? Ӕмӕ уӕдӕ скусын кӕ. Я программа скусы. Ага. Хетӕг ды уал ахъуыды кӕ, цы дзурдзынӕ, ууыл? А иу робот-пожарник. Арт кӕм и, уырдӕм бацӕуы ӕмӕ ныххуыссын кӕны арт шлангӕй, дон дзы ныккалы. Цалх гусеницӕтӕ йыл скодтон, уый тыххӕн та простой цалхтӕ йын куы скӕнӕм, уӕд басудздзысты. А, кӕсыс, цӕуыл та хъуыды кодта. Ӕмӕ дон та кӕцӕй райсы? Дон кӕцӕй райсы? Йӕ уӕлӕ исты и? А, ага. Тимуры робот ӕркуыста. Полностью йын конд нӕу. А, кӕронмӕ дын нӕма фӕци, нӕ? А, кӕронмӕ Ома конд нӕма у? агуыридур нӕма сисдзӕни нырма. Ага. Зӕгъӕм, махырдӕм куы фӕуа, уӕд мах стъол базмӕлын кӕндзӕн. А, кӕсыс, нырма кӕронмӕ конд нӕма у. Иннӕ хатт мӕ цы рбахӕсса ӕмӕ цы равдиса, уый дын Тимурӕн. Хетӕг, дӕуӕн цы дон и дӕ машинӕйы? На? Стӕй нын уӕртӕ уӕ ӕмбӕлтты машинӕты тыххӕй дӕр зӕгъут, уыдон та цавӕр сты? Иу Рубикы кубик ӕмбырд кӕнӕн. Ис дзы дыууӕ датчикы. Ӕртӕ минутмӕ ӕрӕмбырдтӕй кӕны. Куыдфӕндыйӕ куы азмӕнтай, уӕддӕр ӕй ӕмбырд кӕндзӕн. Фӕлӕ дзы хъӕуы компьютер. Ӕмӕ куыд иртасы? Хуызтӕм гӕсгӕ раиртасы, кӕцы хуыз дзы кӕй цур ӕвӕрын хъӕуы, афтӕ? Люда, ды искуы ӕрӕмбырд кодтай уыцы Никуы. Никуы. Мӕнӕн дӕр никуы бантысти. Иухуызон дыууӕртӕ фарсы ӕрӕмбырд Фӕцӕуы, мӕнӕ зынгхуыссын кӕнынмӕ фӕцӕуы. Оператортӕ исты куы бандзариккой, лыстӕг исты, уӕд ӕртӕккӕ исты ахуыссын кӕниккам, фӕлӕ. Федтат? Уый бамбӕрста? Хетӕг, зӕгъ-ма, ӕмӕ куыд Йӕ просто размӕ цӕудзӕн. Афтӕ размӕ уал цӕудзӕн, нӕ? Райсомӕй? Цалынмӕ бынтон дард нӕ алыгъди, уӕдмӕ ӕрцахс, райсай, райс, райсай, о. Ӕмӕ куыд равзары Хетӕг, зынг кӕм сирвӕзти, уый йӕхӕдӕг раиртасы? Ӕви куыд? Зынг кӕм сирвӕзти, кӕм арт кӕм судзы, уый йӕхӕдӕг раиртасы ӕви куыд? Ну, Уынгӕ йӕ кӕны? Ага, цӕй фӕрцы? Исты бӕрӕггӕнӕнтӕ или ууыл дӕр? Мӕнӕ дзы куыд? Мӕнӕ датчик кӕй хонынц, ахӕм нӕ? Хетӕг. Датчиктӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ или? Кӕсыс, диссӕгтӕ аразынц. Хъазбеджы машинӕ та цӕимӕ баст у? Йӕ бон у пластмассон бутылкӕтӕ сӕ хуызтӕй айсын сӕ къоптӕм. Ома куыд Куыд айсын? Нӕм сӕ рывӕрдта ӕмӕ сӕ йӕхӕдӕг Бавдис, Сӕрмӕт, кӕд гӕнӕн уӕд Хъазбег, дӕхӕдӕг февнал мӕ равдис, кӕд дын скусӕн скуса, ӕмӕ уӕд бӕх дӕр фенӕм. Ома ома сӕ хуызтӕм гӕсгӕ иртасы пластмасс. Масалы контейнертӕ вӕры. Ма уый пайда цӕмӕн уыдзӕн? Адон нырма хъазӕнтӕ сты, нӕ? Цӕмӕй адӕймаг дзы ма лӕууа ӕмӕ йӕхӕдӕг ма кӕна куыст, фӕлӕ машинӕ куыд кӕна, уый тыххӕй. Ӕнцондӕр машинӕ нӕу. О, ома адон сты иууылдӕр чысыл кусӕнгӕрзтӕ. Фӕлӕ сӕ ис афтӕ рацаразӕн машинӕтӕ ӕмӕ... Модельтӕ сты адон, модельтӕ. Фӕлӕ сӕ стыр уже масштабмӕ гӕсгӕ сӕ саразӕн ис стырдӕр. Валерий, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕ дӕр уымӕн ӕвдисӕн сты роботтӕ, ӕрхъуыдыгонд зонд, мӕнӕ уырыссагау искусственный интеллект кӕй хонынц, уый. Уыдонӕй иуӕй-иутӕ дзы тынг разӕнгард сты, гайддӕр ма сӕ нӕ царды уынӕм, гайддӕр ма сӕ пайда кӕнӕм, иннӕтӕ та сӕ тӕрсгӕ кӕнынц. Ома, дам, адӕймаджы нысан ацы дунейы ныллӕгдӕр уыдзӕн ӕмӕ куы нал хъӕуа, зӕгъгӕ, йӕ зонындзинӕдтӕ, йӕ куыст куы нал хъӕуа, уымӕй тӕрсынц. Ды куыд хъуыды кӕныс? Хабар куыд у, мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Адӕймаг хъуамӕ машинӕты хъуыды кӕна. Кусгӕ та кӕной машинӕтӕ. Уый дын иу. Дыккаг та, ӕркӕд машинӕ уже кусын райдайа, уӕд адӕймагӕн хъуамӕ йӕ куысты бон 8 сахат ма уа, 10 сахат ма уа, фӕлӕ 4-5 сахаты. Иннӕ рӕстӕг та хъуамӕ фылдӕр улӕфа. Ме мызд не ркъаддӕр уыдзӕн афтӕмӕй. Фидгӕ та йын хъуамӕ машинӕ нӕ кусынмӕ йын хъуамӕ уымӕ гӕсгӕ фидой. Цыдӕр идеалистон дуне ӕрхъуыды кодтай мӕнмӕ. Уый куыд хъуамӕ уа, уый у, фӕлӕ ныртӕккӕ ныхас ууыл цӕуы, ӕмӕ машинӕтӕ фӕзондджындӕр уыдзысты адӕймагыл ӕмӕ сӕ сӕ дӕлбар куы скӕной, уымӕй дӕр тӕссаг у. Нӕ дӕ уырны? Адӕймаджы зонд нырма ахӕм нӕй машинӕ чи фӕуӕлдӕр уа. Нал сӕ машинӕтӕ нӕм нал хъусдзысты, уымӕн уӕвӕн нӕй. Мӕ сӕ куыд фӕнда, афтӕ архайдзысты. Адӕймаджы зонд уӕддӕр адӕймаджы зонд у. Психологийы дзы ӕндӕр хабӕрттӕ ӕмӕ уыдон нырма иу 20 азы фылдӕр дӕр дыууиссӕдз аз дӕр нырма фӕуыдзысты мӕнмӕ гӕсгӕ. Дыууиссӕдз азы нын тӕссаг нымау. Фӕлӕ ма зӕгъ, Валерий, нӕ уый та ма ноджыдӕр разӕнгардмӕ сӕрыстыр цӕмӕй дӕ ӕмӕ кӕмӕй дӕ мӕнӕ уӕ къорды Уымӕн ма уын дзы ӕнтыстытӕ вӕййы, мӕнӕ хуымӕтӕджы не рбахастай чингуытӕ дӕр. Махмӕ ӕртӕ группӕ. Ӕрмӕны ам чи лӕппутӕ, сывӕллӕттӕ, уыдон сты кӕстӕр группӕ, фӕлӕ ма ис астӕуккаг группӕ. Уыдон уже ацы роботтӕ ӕрмӕст ӕмбырд кӕнын хъӕуы конструкторы хуызӕн. Фӕлӕ уже дарддӕр цы группӕ кӕсы, уыцы группӕ та уже хъуамӕ паяльникӕй дӕр кусой, стӕй дзӕбугӕй дӕр кусой, стӕй куыддӕртӕ ӕндӕр хабӕрттӕ, зындӕр хабӕрттӕ кӕной. Ӕр уды дыккаг группӕ у. Ӕр дарддӕр та уже наукӕйы кусти кӕны, ӕр дарддӕр уже куы йӕ бамбарӕм, ай дарддӕр уже цыдӕртӕ архайдзӕн хуыздӕр, уӕд уыдонимӕ наукӕйы кусын райдайӕм. Ӕр архайӕм ӕртӕккӕ мӕнӕ цъӕх энергетикӕ кӕй хонынц, цъӕх тыхӕй энергетикӕ, уыцы тыхӕй куыст кӕнӕм, цӕмӕй мӕнӕ доны тых, цӕмӕй мӕнӕ дымгӕйы тых, цӕмӕй хуры тыхӕй пайда кӕнӕм, уый тыххӕй ӕмӕ уже сарӕзтам ахӕм машинӕтӕ, кусӕм сӕм. Дыууӕ хатты уже Мӕскуыйы аластам цы материалтӕ нӕм уыди, уыдон ӕмӕ сӕм сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Фӕстаг хатт уыдыстӕм Чиазди, уыцы лӕппуйӕн радтой фыццаг бынат секцийы сыгъзӕрин майдан, стӕй Рос сетты ӕрбацыдысты ӕмӕ ма йын уыдон дӕр цыдӕр грамотӕтӕ радтой, цыдӕр дзӕбӕх зынаргъ дзаумӕттӕ, стӕй Русгидро дӕр. Мӕ дзӕбӕх ахӕм амондимӕ сыдыстӕм ӕмӕ та дарддӕр мӕнӕн загътой, мӕнӕ ма, дам, банымайут уӕладзгӕ хӕдзӕртты, цӕмӕй уыцы тых бакӕнӕн уа, ӕмӕ уыдон дӕр ахӕм расчеттӕ скодтам ӕртӕккӕ ӕмӕ мӕнӕ марты хъуамӕ ацӕуӕм кӕд. Ома сӕ царды пайда кӕнын райдайдзысты уыцы хабӕрттӕй. Уымӕ уый ахсджиаг у. Стӕй ма мӕнӕ грант цӕттӕ кӕнӕм, кӕд уыцы грант рамбулӕм, уӕд ӕхцайы дӕр фӕкӕсдзысты ӕмӕ ӕнцондӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй ма дзы бирӕ хабӕрттӕ. Валерий, рӕстӕг тынг тагъд тыхы размӕ, мӕн уыйас бирӕ дӕр нал и, фӕлӕ зӕгъӕм, мӕнӕ фӕсивӕдмӕ, ахӕм рӕтты фӕсивӕдмӕ куы бакӕсай, фылдӕр адӕймаг ӕнхъӕл вӕййы ӕмӕ дзы лӕппутӕ уыдзӕни. Фӕлӕ дзы мӕнӕ Самирӕй дӕр уынӕм. Уӕвгӕ чызджытӕ сӕхӕдӕг... Ис чызджытӕ ис. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы сын нах куыд зӕгъӕм, уӕдӕ. Диссӕгтӕ. Мӕ уыдонӕй исчи фесгуыхы, зӕгъӕм, раздӕрдӕм чи цыди? Мӕнӕ ма ацы чызгимӕ иумӕ чи архайдта, уый дӕр нӕ ракодтам, уый тыххӕй мӕн загътат. Ӕгӕр бирӕ дам, фӕлӕ бирӕ нӕхъӕн ракодтаиккам. Дӕлӕ фӕсивӕд ӕркусын кодтой цыдӕр хъыс-хъыс ӕмӕ сӕ цыдӕр хабар-хабур цӕуы. Цыдӕр къаддӕр арӕхстджын не сты, Юра? Бутылкӕтӕ чи взары, уый дӕр тынг дзӕбӕх машинӕ, уый тыххӕй ма уый тӕккӕ стыр проблемӕ у, цӕмӕй адӕм уырдыгӕй ракӕнӕм ӕмӕ сын автоматтӕ кӕной, уый тыххӕй кусӕм. Уый тыххӕй мӕ зын куыст у, уый тыххӕй мӕ иууылдӕр брон калынц уырдӕм, кӕм маскӕтимӕ кусын хъӕуы, кӕм ӕмӕ уыцы куыст дзӕбӕх машинӕтӕ куы никуы бирӕ пайдадӕр уаид. Раздӕр дӕс азимӕ абаргӕйӕ ӕмӕ абон сывӕллӕттӕн сӕ гӕнӕнтӕ фылдӕр сты. Афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ Ирыстоны наукон ӕмӕ техникон хъомыс афтӕ уыдзӕни, ӕмӕ фӕстейы никӕй нӕ разӕй никӕй ауадздзыстӕм. Ӕртӕккӕ нын мӕнӕ кусын куы райдтон, уӕд нын бирӕ зындӕр уый тыххӕй ӕмӕ нӕм уыди конструктортӕ, цӕмӕй куыстаиккам, уый. Мӕнӕ тӕккӕ дзӕбӕх фӕкастысты. Цас нӕ хъӕуы, уыйас нӕм и. Ӕрмӕст кусгӕ кӕн, ӕнӕниздзинад нӕм уыд, ӕмӕ иннӕ хабӕрттӕ дзӕбӕх кӕсынц. Нимӕгайтма. Стыр бузныг уын, Валерий, дӕуӕн дӕр, сывӕллӕттӕн дӕр бирӕ уын бантысӕт ӕмӕ раст мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, Эйнштейнтӕ уӕ куыд рауайа, уый уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Стыр бузныг. Цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ног азы хорзӕхтӕ Не ппӕты дӕр. Рекламӕйы фӕстӕ фембӕлдзыстӕм. Дарддӕр кӕнӕм зынаргъ ӕмбӕлттӕ нӕ программӕ йӕ рӕстӕгыл ӕмӕ мӕ фӕнды Юра дӕу афӕрсын, зӕгъ-ма, Приянка чи у, зоныс ахӕм ном? Индиаг актрисӕ кӕд ма исты зонын, уӕд? Ӕмӕ уӕд Митхун Чакраборти та? Уый та индиаг актер, мӕнӕ Джимми роль кӕй бар бакодтой, уый. Уӕдӕ Анил Капур дӕр фехъуыстай, ӕвӕццӕгӕн? Фехъуыстон, уый дӕр индиаг раззагдӕр актертӕй иу, фӕлӕ дӕ не мбарын абон Индиаг кинойы бон у. Ныртӕккӕ мӕ бамбардзынӕ. Зӕгъ-ма, ӕмӕ ныр уыцы номхыгъд ирон номӕй куы адарддӕр кӕниккам, уӕд та? Цавӕр? Гуыбаты Людӕ? Афтӕ дӕм кӕсын ӕмӕ дын мӕнӕ дӕ ныхыл сырх стъӕлф авӕрод Болливуды тӕмӕнтӕ калис раст. Мӕн рӕсугъдӕй кӕм дӕн, уым уадз, фӕлӕ цӕвиттон. Иу ирон чызгӕн кӕддӕр йӕ зӕрды ӕрӕфтыд индиаг кинойы ахъазын. Ӕхсӕвӕй-бонӕй йӕ уыцы хъуыды цух нал уагъта. Замманай хъуыды, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ сӕххӕст кӕнын ӕнцон нӕ уыдаид. Уымӕн та ныртӕккӕ йӕхи афӕрсдзыстӕм уыцы хъуыддагӕй, уымӕн ӕмӕ растдӕр нын фадат и, кӕй кой кӕнӕм, уыцы актрисӕимӕ аныхас кӕнын Бибылты Тамара Айзӕр у нӕ уазӕг. Ӕмӕ дӕ изӕр хорз, Тамара. Уӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Дӕ хорзӕхӕй, Тамара, истӕмӕй фӕрӕдыдыстӕм, мӕнӕ дӕ фӕнд уыди Индимӕ бахауын ӕмӕ Болливуды актрисӕ суӕвын, зӕгъгӕ, уымӕй? Иу гыццыл фӕрӕдыдыстут. Ма, сраст ма нӕ кӕуӕдӕ. Фӕлӕ гыццыл. Гыццылӕй куы кастӕн ацы индиаг кинотӕм, уӕд мӕ тыхджын фӕндыди. Схъуыды кодтон мӕ мӕ раздаг сӕрды индийаг уыдтӕн. Фӕлӕ куы растдӕр дӕн, уӕд мӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр никуы уыди. Фылдӕр Европӕйыл хъуыды кодтон, Америкӕ, фӕлӕ Индийӕйыл никуы. Ӕмӕ стӕр мӕхицӕн йога практикӕтӕ кодтон. Ӕмӕ мӕн иу ӕмбал загъта, мӕ гӕнӕн ис мосанмӕ хорз йога сахуыр кӕнай. Фыццаг кӕм райдыдтой йога архайын усы бынаты. Усы горӕты ном у Ришикеш. Ӕмӕ куыддӕриддӕр куы фехъуыстон, уыцы бон уыди мӕгуырӕн бон. Хаусы хорздзинад куы фехъуыстон, уый уыди мӕгуырӕн бон, ӕмӕ ӕз ахъуыды кодтон, ӕмӕ нымӕн Хуыцау лӕвар радта. Цыдӕр нысан дын авӕрдта. Ӕмӕ уӕд ма актрисӕ уыдтӕ, Тамара? Хам Ирыстоны систон цалдӕр хатт. Цалдӕр къиноя. Кӕд фехъуыстат Спартак Лаккуев? Уый ма систа главный роль дӕр мын уыди, одна из главных ролей. Ӕмӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссыди уыцы темӕ, фӕлӕ ну, ӕндӕр хабӕрттӕ кодтон. Ацыдтӕ йогӕйӕ? О, иу мӕй курсытӕ уыдысты, иумӕйон курсытӕ ӕмӕ курсыты рӕстӕджы базонгӕ дӕн уым нӕ куратор, ӕндӕр ӕндӕр адӕм. Мӕ иу куратор нын уыди украинаг чызг. Мӕ уый куы базыдта, ну, куы ныхас кодтам, кинойы тыххӕй дӕр ын разырдтон, афтӕ-афтӕ зӕгъын, мӕхи бафӕлвӕрдтон, мӕ хом дӕр дам дӕ бон у. Мӕ зӕгъын, куыд, мӕ мын контакттӕ радта, агентты контакттӕ. Райдыдтон мӕ портфолио рвитын. Портфолио уыд, уый нӕ зыдтон, фӕлӕ мын ӕй бацамыдта, дӕ нывтӕ айс, афтӕ рӕсугъд нывтӕ мӕ сӕ барвит. Ӕмӕ сӕ райдыдтон ӕрвитын. Ӕмӕ-иу загътон-иу сын, зӕгъын, Ришикешы дӕн, фӕлӕ фондз сахат у фӕндаг ӕмӕ нчо нӕ ӕрсӕуджынӕн. Мӕ та базурдзыстӕм, дам, базурдзыстӕм, дам, хорз. Стӕй ма иу мӕйы фӕстӕ фӕрсы, уже дыууӕ мӕй дӕн уыцы ран. Мӕ фӕрсы куыд исты хабар. Зӕгъын, нӕ, зӕгъын, афтӕ-афтӕ бафӕрсын чи мӕ, зӕгъгӕ, кӕм дӕ, куыд дӕ, мӕ мадам цынӕй, зӕгъ, Ришикешы дӕ, зӕгъ, Делийы дӕ. Ӕмӕ, зӕгъын, йога ахуыргӕнӕг дӕн, куыд мӕ бон у мӕ цӕф ӕссайон. Мадам, просто дам ӕй ма зӕгъ, зӕгъгӕ, кӕм дӕ. Ӕмӕ мын мӕ фыццаг проект афтӕ нӕ цынӕй схъӕр кодтон, уым нӕ дӕн, просто умолчала. Ӕмӕ фыццаг проект уыди HP технологиты реклама. Дели мӕн читӕн, зӕгъгӕ, иу къуыриджы мӕхи бафӕлварон уыцы куысты фӕстӕ дӕр мӕ баззадтӕн. Дыууӕ мӕйджы фӕкуыстон. Мӕ иу гыццыл ныссалдтӕн, уый тыххӕй мӕ декабрӕджы зӕвгар уазал у. Мах хуызӕн уазалджы нӕу, фӕлӕ уӕддӕр. Ӕмӕ ацыдтӕн иугырдӕм, Гуджарат. Регион Гуджарат, зӕгъгӕ, иу ӕмбал мын загъта, уым, дам, гӕнӕн ис, мӕ, дам, ныв кӕнын райдайой ахуыр кӕнын. Зӕгъын, сӕ тыххӕй нӕ. Почему бы? Да. Ӕмӕ иу дыууӕ мӕй та уым ныв кӕнын ахуыр кодтон. Фӕлӕ кинойы йӕхи чи райста иу хатт, уыцы индустриямӕ чи бахаудта, уый мӕ бомбарджин мысын райдыдтон уыцы процесстӕ. Ӕмӕ ахъуыды кодтон ориентацӕуын Мумбаймӕ. Уый тыххӕй ма Болливуд Мумбайы. Уый фӕстӕ Мумбайы дӕн. Федтай, Ирода бӕллицтӕ сӕххӕст кӕнынӕн адӕймагӕн цы хъӕуы? Куыд у хъуыддаг ахъуыды кӕнын, хиуыл тынг кусын, кусгӕ механизм дзы кӕцы у ацы хъуыддаджы? Дӕхицӕн хъуамӕ дӕттай бар ӕмӕ Хуыцауӕй лӕвӕрдта исай. Куы дын дӕтты исты фадат, Уӕд ӕй райс мӕ бацархай. Ма дзы спайда кӕн. Спайда кӕ, да. Гӕнӕнимӕ дӕ нӕ хъӕуы ахӕм лӕвар дӕр дын дӕтдзӕн, афтӕ вӕййы? Уый дӕ зӕрдӕмӕ байхъус-ма дын ӕй куыд зӕгъа, уымӕ гӕсгӕ. Зӕрдӕ дӕ никуы фӕсайджин. Зӕгъӕм, Тамара, бахӕццӕ дӕ Мумбаймӕ, уый раздӕр Бомбей чи хуынди, уыцы горӕт, фӕлӕ дарддӕр та цы, куыд, куыд нӕ мӕ фӕнды уыцы дзырдӕй пайда кӕн, фӕлӕ куыд фӕныхстӕ уӕддӕр уыцы хъуыддаджы? Иу дыууӕ-ӕртӕ къуырийы бӕрц мын ницы куыст дӕттой, зӕгъгӕ, ног дӕн, бирӕ агентыты дӕр нӕ зыдтон, режиссертӕ мӕ нӕ зыдтой, ӕмӕ рӕстӕг бахъуыди. Фӕлӕ иу хатт, дыккаг хатт, ӕртыккаг хатт Ӕртӕ къуырийы фӕстӕ фыццаг куыст куы райстон, сериалы мӕ райстой, зӕгъгӕ, уӕд уыдысты дӕр бэкграунд, фьючеркаст, фьючеркаст, когда вдисычтӕ камерӕ зӕгъдзыныс, фӕлӕ ницы журыс. Мӕ мӕхи хъуамӕ равдыстаин, мӕ Ома дын сӕйраг роль нӕма бабар кодтой? Сӕйраг нӕма. Фӕлӕ мын ролтӕ, цыдӕр ролтӕ мын ис. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕ кӕсынц индиаг режиссертӕ мӕнӕ киноиндустрийы чи кусы, уыдон сӕ зӕрдӕмӕ ды цӕмӕй фӕцыдтӕ, куыд дӕм кӕсы? Куыд мын журынч, бонджын индиагы хуызӕн дӕр. Афтӕ дӕр ма нӕ? Фӕлӕ афтӕ цӕмӕ кодтай? Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ Индийӕ дыл цыдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ис ӕмӕ ма цы уӕд хӕст байгом кӕнӕм, мах дӕр фенӕм, мӕ адӕмӕн дӕр равдисӕм. Да, бабону равдисӕм. Уыдон Индийӕ сты, не? Индийӕ сты. Цавӕрдӕр нысан сын и уыдонӕн, хъусӕджытӕн? Куы сӕм ӕркӕсай лыстӕг, лӕмбынӕг, уӕд бирӕ цыдӕртӕджы фенджынӕ, фӕлӕ индийская тематика. Ага. Ис нӕм видео, видеоӕрмӕг кинонывы куыд хъазыс, уый цавӕр киноныв у, уый дӕ роль цӕимӕ баст уыди? Фенӕм ӕй мӕднӕй зӕгъджынӕн. Уынӕй кӕсӕм, махӕм кӕсӕм. Адӕмӕй уындзысты дӕ хорзӕхӕй дзурды дӕр. Хаю пӕты популярный индийский сериал. Ага. Хуыйны Анупама. Ӕмӕ ды дохтыры ролы бахъазыдтӕн. Сӕ куы зӕгъон, не зыдтон, кӕм бакастӕн, уым платный каналтӕ ӕмӕ телевизимӕ рагӕй нӕ кӕсын, уже афтӕ бирӕ хатыр, хатыр. Ӕмӕ ме мбал мӕм ӕрбарвыста, зӕгъгӕ, режиссеры, кӕсдӕр режиссеры помощник. Ӕмӕ мӕм ацы видеоролик ӕрбарвыста, ӕмӕ, дам, ай, дам, ды дӕ. Хорзау нал фӕдӕзӕн кӕмӕй ссардтай. Мын, дам, мӕ мад кӕсы сериалмӕ, мӕ, дам, фӕкомкоммӕ дӕн. Случайно, мӕ, дам, дӕ ауыдтон, мӕ, дам, дӕ базыдтон. Мын ӕхсызгон уыд. Естественно, мӕхӕдӕг ссардтон интернеты дӕр. Тамара, зӕгъ-ма, ӕмӕ цы взагыл кусыс уым? Англисагау. Англисагау, ага. Фӕнды мӕ зӕгъын, куы ацыдтӕн, уӕд дыууӕ ныхас зыдтон hello, how are you, my name is Tamara. Фӕлӕ базыдтон. Куы дӕ фӕнды, куы дӕ хъӕуы. Мӕ дӕ куы ртӕра, мӕ куыд фӕзӕгъынц, уӕд ӕй базондзынӕ. Нау та дӕхи мидӕг саивта, Тамара, уырдӕм куы ацыдтӕ, уӕд ӕй абонмӕ, уымӕн мӕ ӕвӕццӕгӕн дыууӕ алыхуызон адӕймаджы сты, нӕ Тамара уӕд ӕмӕ Тамара абон. Гӕнӕн ис мӕ зӕгъӕм хо. Мӕхицӕн фылдӕрты бор дӕттын, зӕгъгӕ, сӕрд, сӕрд мын цы лӕвӕрттӕ дӕтты, раздӕр мӕхи гыццыл дӕр дардтон. Ӕлхъывддӕр. Ӕгъдау. Зӕгъгӕ, ӕгъдау ирин дӕр дарын, куыд мӕ бон у, афтӕ, фӕлӕ как это, бинонты фыццаг уыдоны куыст бака, сте дӕхи куыст, ӕмӕ афтӕ, фӕлӕ сӕрд куыд равдисы, афтӕ алчидӕр насы сӕрдмӕ ӕрцыдис, ӕмӕ йӕхи сӕрд ӕссара. Ӕмӕ мӕхицӕн ӕй бородтон, мӕ гыццыл мӕхи сӕрд кӕнон. Абон разы дӕ дӕ цардӕй? Ой. Ой. Ӕмӕ уыцы зӕрдӕйы ахаст хъуамӕ сӕ азмӕ фӕхӕссай. Тамара, уый дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, мӕ ма хъуамӕ фенай. Мӕ ма дӕ хъуамӕ фенӕм. Мах дӕр. О, мах дӕр. Стыр бузныг бантысӕд дын. Фӕлӕ Нӕ фембӕлды кӕрон та Индийӕ фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ раздӕхдзыстӕм ӕмӕ ма мын Людӕ зӕгъ, давондзуан фӕстаг хатт кӕд уыдтӕ? Раст зӕгъгӕйӕ, скъолайы ма куы ахуыр кодтон, уӕд рагуалдзӕджы-иу ацыдыстӕм хӕстӕгдӕр къуылдымтӕм. Рагуалдзӕджы зӕгъыс? Уӕдӕ ныл цы рцыд ӕмӕ зымӕг йе мбисмӕ йеддӕмӕ нӕма бахӕццӕ, афтӕ адӕм давоны взартӕ къахынмӕ фесты. Дзӕуджыхъӕуы базарты тӕрхӕджытыл ӕппӕты фыццаг фӕзынд зӕронд ног азы агъоммӕ. Афтӕмӕй та афӕдзы размӕ дыууынӕм январӕй раздӕр йӕ кой нӕ уыд. Афӕдзы размӕ, дам, ӕмӕ дын ӕз нӕ зӕгъын, мах-иу рагуалдзӕджы цыдыстӕм, стӕй-иу голлаггай никуы тыдтам ныры дуджы хуызӕн. Ныр ыл чи бамбӕлы, уый йӕ бындзарӕй хъуамӕ скуынӕг кӕна. Раджы зӕгъынц, йӕ килойӕ ӕрхӕццӕ кодта 200 000, 2000 соммӕ, фӕлӕ, дам, ныр фӕсламдӕр мины мӕрдӕгмӕ ӕрхауд. Йӕ мыггагыл ын исчи ахъуыды кӕна ахӕм ӕфтиаджы ныфсӕй, уый мӕ нӕ уырны. Хъуыды кӕнын та йыл хъӕуы, уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр зайӕгой хаст у сырх чиныгмӕ. Ома йын фесӕфынӕй тӕссаг у. Дыккаджы та йӕ фесӕфыныл адӕймаг ноджы тагъддӕр сахаддзӕн, ӕд уидагӕй куы цӕгъда, уӕд. Давон ӕмбырд кӕнын хъӕуы бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй дидинӕг акала ӕмӕ дзы мыггаг баззайа. Фӕлӕ ма уыдӕттӕ кӕй ндавынц базары цинӕй. Бӕргӕ ӕндавиккой, закъонхалджытӕ стыр ивартӕ куы фидиккой, уӕд, фӕлӕ иваргӕнджытӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, давонджынтӕ бирӕ уарзынц. Хуыздӕр зонд ӕрцӕуӕд алкӕмӕ дӕр. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ахӕм рауад нӕ фембӕлд аизӕр. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут ӕмӕ ӕнӕниз ут. Хӕрзизӕр ут, нӕ ног фембӕлдмӕ.